mengganggu jalannya pertunjukan. Ketiga, penonton hanya diperkenankan mengambil foto atau dokumentasi dari tempat masing-masing dengan posisi duduk tanpa menyalakan flash. Dan keempat, penonton diharapkan tidak berlalu lalang di atas panggung, di depan juri, di area backstage, di gerbang atau pintu masuk menuju panggung yang dapat menghalangi dan mengganggu jalannya pertunjukan. Om Swastiastu. Selamat malam Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang kami hormati dan yang berbahagia. Dengan penuh rasa syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kita dapat kembali menyaksikan Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024 yang merupakan tradisi tahunan dengan menampilkan puncak-puncak budaya dan kreativitas keragaman sekaligus pelestarian budaya, ekspresi, dan keindahan masyarakat Bali. Dan pada tahun ini, Pesta Kesenian Bali mengambil tema Jana Kerthi, Paramaguna Wikrama, Harkat Martabat Manusia Unggul. Dan pada malam hari ini, Senin 24 Juni tahun 2024, bertempat di Kalangan Ayodhya, Taman Budaya Art Center, Provinsi Bali, kita akan menyaksikan bersama-sama Utsawa Parade Drama Gong Tradisi sekaa Drama Gong Eka Bandana Pemecutan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, sebagai Duta Kota Denpasar. Dan kami ucapkan selamat malam dan selamat datang pula kepada para pengamat seni, tim kurator, dan pecinta seni yang kami hormati pula. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sebelum acara dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan oleh Panitia Penyelenggara PKB ke-46 tahun 2024 kepada perwakilan sekaa. Untuk itu, mohon berkenan untuk naik ke atas panggung. Disilakan. Baik, terima kasih. Kami persilakan kembali ke tempat. Baik hadirin, tanpa berlama-lama lagi, langsung saja kami panggilkan para penabuh. Disilakan untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Kami silakan. Pas 4 jam, 4 jam 15 menit, bangun, Lori. Hadirin, terimalah salam hormat dari penabuh Duta Kota Denpasar. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang kami hormati dan yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Utsawa Parade Drama Gong Tradisi sekaa Drama Gong Eka Bandana Pemecutan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, Duta Kota Denpasar, yang akan mempersembahkan drama Raden Ayu Siti Khotijah. Dikisahkan di Puri Badung Pemecutan, putri raja yang bernama Gusti Ayu Rai mengalami musibah terkena penyakit kuning yang sulit disembuhkan. Oleh karena itu, Raja Badung Pemecutan mengadakan sayembara agar penyakit putri beliau dapat disembuhkan. Sayembara akhirnya dimenangkan oleh Raden Cakraningrat IV. Karena beliau telah menghasil menyembuhkan penyakit Gusti Ayu Rai, sebagai hadiah telah memenangkan sayembara, Raja Badung Pemecutan menikahkan Gusti Ayu Rai secara Hindu dengan Raden Cakraningrat IV. Setelah itu, Gusti Ayu Rai diboyong ke Kerajaan Bangkalan Madura untuk mendampingi Raden Cakraningrat IV menjadi raja dan diberi gelar Raden Ayu Siti Khotijah, dan Gusti Ayu Rai resmi menjadi mualaf setelah diupacarai secara Islam. Karena ada upacara besar di Puri Pemecutan, yakni Karya Maligia, Raden Ayu Siti Khotijah pulang ke Puri Badung Pemecutan dengan dikawal 40 orang prajurit terbaik dari Madura. Tidak hanya itu, Raden Cakraningrat IV juga memberikan sebuah pusaka, yaitu cucuk konde emas yang diselipkan di rambut Raden Ayu Siti Khotijah. Kepulangan Raden Ayu Siti Khotijah disambut dengan penuh kegembiraan oleh keluarga Puri Badung Pemecutan. Suatu malam, Raden Ayu Siti Khotijah melakukan sebuah ritual yang wajib dilakukan oleh seorang mualaf. Nampaknya keluarga dan masyarakat Puri Badung Pemecutan belum menyadari bahwa Raden Ayu Siti Khotijah adalah seorang mualaf, dikiranya melakukan ritual ilmu hitam atau meleak. Saat itu terjadilah sebuah insiden yang menyebabkan Raden Ayu Siti Khotijah meninggal dunia. Namun sebelum Raden Ayu Siti Khotijah meninggal dunia, sempat berpesan, "Silahkan jalankan kewajiban paman. Pakailah cucuk konde ini. Bilamana nanti setelah saya rebah, tercium bau yang amis, tanamlah saya semaunya. Tetapi apabila tercium bau yang harum, itu berarti saya tidak bersalah. Upacarakanlah jasad saya sebagaimana mestinya," ucap Raden Ayu Siti Khotijah. Ternyata dari jasad Raden Ayu Siti Khotijah muncul asap dan aroma yang sangat harum. Kejadian itu membuat Raja Badung Pemecutan sangat sedih. Akhirnya dibuatlah sebuah pemakaman yang diberi nama Pemereman Kramat Agung. Skenario atau sutradara, I Made Gede Karyasa, S.Sn., M.Sn., penyusun naskah, I Yande Adiana, S.Pd., M.Pd., penasehat, penglingsir Puri Pemecutan, Drs. Anak Agung Ngurah Putra Dharma Nuraga, koordinator tari, Ida Ayu Nyoman Tirta, S.Pd., koordinator tabuh, I Nyoman Agus Parmadi, S.Pd., pembina drama 1, I Made Gede Karyasa, S.Sn., M.Sn., pembina drama 2, I Yande Adiana, S.Pd., M.Pd., pembina drama 3, I Gede Santika, S.Pd., pembina tari pecut, Alamsyah, pembina tabuh 1, Made Sumara, pembina tabuh 2, Made Dwi Rustika Manik, S.Sn. Hadirin, langsung saja kita saksikan bersama drama Raden Ayu Siti Khotijah, persembahan dari Sekaa Drama Gong Eka Bandana Pemecutan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Inggih, Ratu Ida Dané, para penonton sareng sami sané dahat mustikayang titiang. Aksi pinaka purwakaning atur titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Malarapan pasuécan Ida Hyang Paramakawi titiang saking sekaa drama gong Eka Bandana Pamecutan pinaka duta Kota Dénpasar. Prasida wenginé mangkin ngaturang sesolahan drama gong sané mamurda Radén Ayu Siti Khotijah. Purwakaning punan carita mawit saking putrining Badung Pamecutan, Ida Gusti Ayu Rai sané katibaning panyungkan rahat pisan. Mawastu durgita kayun Ida murdaning jagat Badung Pamecutan. Kalané punika jagat Badung Pamecutan waluyané karebin antuk méga. Rem-rem kawéntenannya. Malarapan indiké punika, Puri Badung Pemecutan ngawéntenang sayembara. Sapasira ugi sané mrasidayang nambanin Ida Gusti Ayu Rai jagi kangken semeton. Semalihnyané, yan maraga lanang, jagi kajangkepang alaki rabi sareng Ida Gusti Ayu Rai. Inggih, Ratu Dané sareng sami, punapi pamargin carita salanturnyané? Durus Ida Dané piarsayang malih jebos. Napi sané katur, mugi riastu prasida ngledangin kayun. Sakémaon, ten surud titiang nunas pawarah-warah, gumanti anggén titiang titi pangancang, rikalaning nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Inggih, wantah kadi asapunika pamahbah atur titiang. Wow, ramai sekali. Asal suba Denpasar pasti majeljel sampai sing maan lega. Yén pindahan né di ajeg sandro, liu tongos tegak masisa. Wah, beli tela dan ubi ke pasar. Denpasar menyalawi. Weh, penabuh duéné harus pang masih pantun. Ketenganan beli bubuh. Beri tepuk tangan buat penabuh. Lainné ngantuk penabuh duéné Eka Bandana Pemecutan. Sametongan misi pindah asal semangat pasti ngidah. Ini duéné penabuh, semangat 45, sing cara jumah tiangé. Nyambatin semangat 45, ajak murub leganjut, ajak empat, ajak lima, teka kéto. Aduh, yén kéné kok sing ngidang orang ampun, duh, orang tua, aduh. Wéh, pamekas déwék dini jagat Bangkalan Madura, ngiring sumagan Dwagung Putra sané mapuspata Radén Cakra Ningrat. Ida luwih wicaksana ngambel minakadi jagat dini. To né mawinan panjaké sutindih bakti ngiring Ida. Nyén ada bani? Sing ada bani. Jeg lén kabinawa pisan kula ngiring Ida. Wéh, ora, ora. Ada jani lantas déwék dini asli wong Bali. Oh, uli jagat Badung Pamecutan. Dini jani mamarekan madan di Bangkalan. Engkén jelasné, jani kesatuan. I déwék ngetep puri pamargin Dwagung Stri. Kekirian Ida maparab Gusti Ayu Rai. Sandi suba kajangkepan maalaki rabi ngiring Dwagung Putra, jani suba magentos parab Ida Radén Ayu Siti Khadijah. Jani lantas déwék dini mamarekan Bangkalan, buin mani bisa di IKN tiangé, buin puan bisa tiang di Amerika, bisa Ameriki, buin Amerika, buin Ameriki. Kéweh, kéweh gati gitu. Ngelah jama madan i bengil. Jeg tuah mula canda adan i bengil, jeg sengil dayané. Ibi puan urin nguluhkan basa Madura, jeg pragat cara daerah di Bali, kinta mani apuan, bisa buin mani, bisa buin puan, bisa sing ada lung. Oh, kéweh ngelah jama kéto. Wéh, da nyén orahang bengal, yén sing mula ngelah daya. To ada panyeroan-panyeroan Déwa Agung Istri ya. To, misalnya, urin ngulu basa Bali. Eh, basa Madura, basa Madura. Cara nak orang satu kali merengkuh dayung, dua tiga pulau terlampaui. Nguruk basa Madura maan. Ledek-ledek tur nyolek-nyolek maan. To, ada sanak urin nguruk kan. Cara nyamané i bengil to. Biar ya asliné dini. Sing nyaman. Eh, sakat. Sing ramah, biar ya orang pribumi dini. Sing ramah, kata pemerintah. Eh, mara nengok idang kuana nawang cenik. Wuh, lampu mati di pinggir kali tak iya. Menanti sebuah hati. Apa nih? Hidup ini cuma sekali tak iya. Nikmati, cong. Wéh. Wéh, untuk pantun cang setaruh gelah lah. Sampean punya pantun tak iya? Gelah. Yang punya sampean pantun tak iya? Iya, punya saya pantun. Ke pasar lewat Sarigading. Denpasar tiada tanding. Sampean nak pintar juga di pantun tak iya? Ya, orang saya setaruh gelah saya bawa pantun. Setaruh gelah tak iya? Benar. Saya bisa pantun ini tak iya? Apa? Pun pantun tak iya? Sampean. Sampean. Nah, kalau di Bali sampean, saya sampean juga punya di Bali. Sampean apa nih? Sampean penjor. Sampean penjor. Sampean ini kalau ngomong Madura kayak es sampean. Eh, kayak es gimana? Pur campur nih ya. Pur campur, kalau nggak pur campur gimana saya kita bisa membudayakan NKRI? NKRI harga mati. NKRI harga mati dah ya? Ya. Sampean sudah bisa bahasa Madura, cong? Wah, gimana sayanya bisa bahasa Madura? Kamunya saya nguruin, kita mani apuan gitu kan, nggak bisa saya belajar bahasa Madura ya. Apa itu kita mani apuan, cong? Ah, ah. Cong. Wah. Eh, itu masih waras ya, itu bukan bengkak. Wah, sampean sudah 3 tahun di Madura, ya? 33 tahun baru saya. 3 tahun, cong. Kalau cong itu namanya kacong. Kacong itu namanya orang cowok di Madura, ya? Oh, kalau cowok itu cong itu ya? Cong kacong, ya. Cong kacong. Kalau cewek? Bing. Wah. Apa? Bing. Oh, bing. Pantas di Bali juga bing. Oh, di Bali juga bing, ya? Ya, kalau di kepiting pasti bing. Apa artinya? Hati ini bukan pasti kebing-kebing kayak gimana? Sampean ini janji tidak ada ke mana. Sampean ke mana tadi, ya? Yé, saya di sini kemarin sampean berjanji sama saya jam 7 sudah ada di warung. Jam 7 sudah di warung, ya? Benar. Saya sudah jam 3, jam 6.30 saya sudah di warung, ya. Jam 6.30. Ya, saya jam 6.15 sudah ada di warung. Di warung di mana sampean ngantosin saya? Warung depan rumah, ya. Oh, alé-alé benar sampean ini. Loh, sampean bilang jam 7 di warung. Jam 7 di warung? Saya sudah di warung, ya. Sudah di warung? Sudah di warung saya. Eh, kamu kalau ngomongin janji jangan aneh begitu. Hormati tamu spesial. Maksud sampean? Ibu Putri. Ibu Putri, ya? Ibu Putri, malam hari ini Drama Gong Kota Denpasar, Ida rauh. Oh, tepuk tangan Ibu saya ini. Tepuk tangan. Hei, jadi kan bocah main di PKB kejam kalangan ini. Ya, Mawinan ke kantor gubernur, mawinan. Né jani spesial. Spesial. Ini menghadap cang. Nih, kan. Lu kudu bahasa Maduranya. Eh, kenapa sih? Eh, boleh tuh jangan pakai gitu. Tinggal. Kan beli anak orang gitu. Masih tak bisa sama ini. Liano. Liano, kalau bisa sekali kan, angon. Sekali. Oh, ini benar, kalau sebenarnya. Ini ada, Sir. Oh, ini ada, Sir. Ini ada, Sir. Wah. Cara jani. Iki. Cara jani, cang oleh depan jam 1 kumpul dini. Jam 1 kumpul dini. Liano. Dija parkir. Dija parkir. Ah, ini tempat spesial di samping ada Chandra. Di belakang ada Chandra, kan, ya? Nah. Oh, pas nak parkir. Semua yang parkir. Oh, kemo cang mencelep. Celep nih. Cang pragina, si pragina. Pragina. Ngajak pragina 14. Oh, kita mencelep. Maksudnya kayak gitu. Sing baha parkir itu. Sing baha mencelep nih. Ah. Coba beli orang, itu yang pemain drama gong Denpasar. Gong orang, cang amplop, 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 panitia, ini gitu. Sing main parkir nih. Sing main parkir, kalau di parkir, Pak Yu. Weh, terpaksa cang liu nggak nyamuk ini. Liu nih nggak nyamuk. Liu. Man. Di parkir PPP, cang. PPP di jok. Di Banjar Kepisah. Ayo, zaman dik sama itu. Zaman dik kayak Parkir mobil jangan. Begitu. Nasi goreng jangan. Adi bisa. Dagang nasi goreng sudah banyak tuh. Aduh, menjadi geger emosi sama parkir nih. Eh, sing emosi. Ah, tahun depan evaluasi lagi. Evaluasi mangda sami pragina polih tongos di ruang parkir panitia. Benar. Tiga suba pukul boleh ya. Bapak sampah ini kok. Pak, dia pragina, Pak. Kenapa kamu? Saya kena drama kok. Biar kamu drama, biar kamu. Kenapa? Gak boleh masuk. Kalau mati beribut ya. Karena awak cang cenik, ya kan? Pura-pura ini mati, ya kan? Bang nelpon Liano, kayak gitu. Ternyata pecah mati. Aduh, tuh HP, kelas HP. Apa? Harapan palsu. Makanya saya jani, ini lah, ini makan. Gampang nanti aku. Oh, iya. Jano Kerti. Jano Kerti. Memuliakan manusia, patuh masih cara raga memuliakan ini semua ini. Awin cara raga turun-turun ngidar raga menjalan jauh malih lokasi. Yén cara pergi lingsir-lingsir, diisi tas parkir, main berjalan ke Ayodhya. Sing masalah begitu. Mas. Diisi nang lingsir parkir. Diisi nang lingsir parkir. Udah pes lah itu. Jadi 1 bulan sampai dasar ya kan? Sing masalahnya parkir, bayar parkir. Mas. Ada dagang itu tuh. Begitu? Udah dagang banjir itu. Tenang ya. Hei. Oke. Ini kita sebenarnya bunyi nih. Iya, cangkong atau segini, lagi minggir. Eh, cang kaki. Sakit pada sama ya sampi. Cang udah sampi ini kita yang mana bisa? Oh, cik, gua sampi segitu. Nah, kalau harapan sampi dia harus maju. Eh, sajo, aduh. Baru cang inget. Bulan depan gua ada karapan sapi. Semua ada karapan sapi. Apa ben lo dini nak depan aja karapan sapi segitu. Depan ada karapan sapi. Depan. Di belakang. Kemudian ini caranya. Oke. Cang uling ini nak ngomong bayun cang, eh. Ngomong bayun ini kan dari kengken. Nah, cang nang olahraga. Olahraga jadi. Benar. Ini kan olahraga itu lebih. Kene caranya. Bagaimana kita caranya? Yang namanya budaya. Mempersatukan budaya Beli, budaya cang. Benar. Kalau Beli ada karapan sapi di Bali. Weh, ada. Sing kauh nih di Pulau Bali ada madan Jembrana, itu madan makepung. Oh, yang cara Beli ya, ada karapan sapi tapi makepung ada nih. Makepung. Iya, sih, cang di Madura ada karapan sapi. Mun cara Beli ya, ada masih gambal apa namanya? Musik pendamping nih. Woi, ada. Apa ada nih tadi itu? Tuh madan jegog. Oh, jegog. Iya, iya, iya. Itu yang karapan sapi madan di Bali. Di Bali. Nah. Ya, di Madura ada masih musik pendamping nih. Apa? Saronen ada. Oh, saronen. Saronen ini. Kata saronen, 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 gitu. Gitu. Ah. Nah. Ini kenapa ya? Ye. Dia di samping nih. Ah, jadi sapi, kan? Coba malu kengkeng dengan sapi Bali ya. Coba malu kengkeng. Sini, Pak. Sing coba kengkeng. Ye. Deh. Hai. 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 Dan malu. Oke. Sejak kapan sapi mengganti bunguknya cara gonjong? Wah, aduh. Sing nawang cingir. Oke. Nawang cik, apa nih, patung Garuda Wisnu Kencana. Patung Garuda Wisnu Kencana? Oh, iya. Garuda nih bungut kan bangunan. Nah, nah, ini beli jadi kene, sapi, ini kan jadi apa ini? Jadi Coba samping malu ulang. Bet, bet. Oh, pang gagah. Lepas nih, lepas nih, ada, lepas, lepas. Kita maper ini. Lepas, lepas. Iya, lepas. Wow. Kan berani cakapnya dong. Ada ini kéné nah. Ikan. Cang mang beli clue. Ikan. Yén ang ke kanan. Ang ke kanan. Yén ku ke kiri. Ke kiri. Oh. Nah, ini kayak itu, ini udah cip, lo apa aja? Latihan dulu, latihan. Nah. Ang. Op, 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 op. Ku. Ai. Ang. Ku. Ang. Ku. Ah, ku. Woi. Nén, rumah jangan sampai Bali atau apa sih itu sebenarnya? Sampai buang dah itu. Oke. Ang ku ke kanan, ku ke kiri. Ang ku ke kanan. Ah, tes. Ah. Ke kiri. Ah, pas, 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 pas. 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 Oh. Jadi, jak kéné sampai perkara sampai ini. Nah. Nah, oke, ini sampai balik, ini sampai balik. Nah, ayo, ayo, bos, ini dulu, cek, ya. Oke. Aduh. Oke, oke. Hei, latihan apa sih kayaknya? Nih. Di sentimen pribadi lah cari. Sing, Ji. Yén cara di Madura, semakin keras nih gebuk sampi, semakin énggal lainnya. Betul. Ah. Sing terima, Cak. Ini, ini kenapa ya? Sini, sampi. Cak, sampi. Sini, sampi. Cak. Es dong, Cak. Udah jam 1, kita kayak udah. Siap. Wah. Lelu, lelu. Lelu. Oh, situ, Cak, lelu. Terus ngajar nih, berarti ini. Weh. Hei. Ayo, Pak. Tinggal nih. Wow. Wow. Nah. Ang. Kena dulu. Oke. Yang di Bali sampai muani apa sampai rumah? Dasarnya di Bali sampai muani. Sampai muani. Ah. Lalu. Oke. Warna coklat apa warna putih sampai? Yang dasarnya warna selem. Oh, selem. Sampai muani warna selem. Benar. Selem. Tinggal. Ang. Nih. Aku, aku. Weh. Oh, betul sih. Mungkin sampai bisa. Aduh. Bodoh kan sih bisa, eh. Ini sampai ya. Kalau jadi. Ah, contohnya. Oh, sih. Nah. Oh. Oh. Hai. Nah. Jalan. Sabar. Jangan emosi. Kamu. Nih. Wéh, panitia, udah ngalih pergina kéné. Ada latihan di teko. Sekali patah, patah di mana? Nih. Nih. Kau. Yang malu. Apa? Nak mau cara. Nak mau cara. Ah. Tuh, kau ni kau. Malu. Raja sebenarnya latihan sih. Ayo. Asli ini kok. Wéh, ternyata mangkin di pesta kesenian Bali di kalah Ayodya, marut yang lawan ngelah keturunan darah biru. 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 Iya nih, iya nih. Itu. Ah, gantian. Ah. Kamu. Beli. Beli. Oke. Sakit pisan. Sakit, aduh, sakit. Beli. Engkén, oh. Oh. Engkén. Tidak ada pelaut yang hebat ketika terkena angin kecil. Pelaut tuh hebat pasti karena terkena badai besar, Beli. Benar. Waktu masih cara beli ya, cang menyamo. Tujuan cang nguluk-nguluk beli itu sing ya dolen. Pangenan, pangenan, ini adin beli, nya nguluk-nguluk. Nah, ini ada suruh nguluk beli. Ngangin beli, orang ngangin beli. Nah, udah sedih ngau mereka. Ngangin kok jurah, rasa semua yang ni. Saja nyengir. Kalau jani cang nawang keneh sing menyamo aja cang. Nah, pancana sepet lah, nyamo. Pun, beli pun, cang bareng-bareng, belus, beli belus, cang bareng-bareng, oh. Apa raja? Pun. Sepet kan pun bareng-bareng kita. Woi, cuma cang sepet kan sing pun. Sepet apa sih pun? Sepet stainless. Stainless sama beli. Zaman jani dia ada stainless. Eh, ada. Iya. Mana? Aduh, beli. Iya. Saya mesti itu, beli. Sing cang baru kan nawang jadi kena nyamo aja. Nah. Sing oleh cikene ben kemana cang melali jadi sago, oleh cang angin, angin cang ya. Nah. Oleh macam ibunya cang itu. Nah. Terus jani si Kamkam itu Anaké Agung. Si Kamkam itu Anaké Agung. Oh. Ini kan Jano Kerti ya. Jano Kerti ya, makanya. Memuliakan manusia, pang dadi yang manusia unggul, kita yang Anaké Agung suba ngaé pesantren di pang ida raga nuntut ilmu pang ada. Wah. Ayo, ya suba itu. Engkén. Oh, iya, lagi suba. Ini pada pun mayo galak. Pas suba nu kayak enggak, kan ini. Engkén. Ini malu. Engkén. Gimana kelas ini mau beli bagus ya, ini? Iya. Bagus ya, ini. Dong, pada mayo galak bagus kan jadi dulu. Pasti ada depan ini ya. Wah, sing ada. Eh, jujur ya, ini ya. Sing ada. Ini masih bagus. Pasti dia depan ada sekar. Ini orang. Lah sekar. Lah sekar. Oh. Ini udah di semok. Anu udah di semok sama gebah ya, dong. Weh, ini. Ini nasi depan ada sekar. Anak teman, mana? Oh, dia tak kuat, rumah di Bangkalan pasti demen ya lo sekar. Mencari beli ini kayaknya demen. Demen saja, artinya saya demen ya lo sekar. Beli. Oke. Gimana kene ya? Oke. Lo sekar nak tunang cang beli. Tunang cang. Beli. Weh. Oke. Dah malu bersedih. Kewala sekone yang beli main mara ke Bali, ke Bangkalan, Madura. Cah subur, lo sekar. Oh, gitu. Subur, tapi dia patah hati, jangan sedih hati. Lo sekar mana sih mau saya, Cah? Orang ya. Loh, Ayu, Ayu. Loh, Ayu. Loh, Ayu, namanya beli. Wah, nek bodi ini semok, jadi gede, mukanya kayak babi nih. Babi. Cara Barbie gitu nih. Cara Barbie? Oh. Cara Barbie dah. Cara Barbie. Dia saja. Aduh. Aduh. Tapi kene iki. Ngerayu tak sing iso. Yén di Madura beli ngerayu, suba cara bahasa Indonesia sidi, suba basi. Suba basi. Suba basi. Menika apa? Yén jaman jani gegending anggon lu ngerayu. Gegendingan. Yén suba ya beli magending ya menyebut Bali nak tuh. Niki. Anggon. Wah, yén masalah gending, magending cang satak karo belah lah gending. Satak karo belah menawa. Oh. Contohnya sih. Niki. Siap julungan, tetep di kalangan. Benar apa gending dia? Mungkin bicara siapa tuh, Bujung? Mana kan? Mana apa cara tuh, apa tuh? Beli. Oke. Saya ada orang bilang sesekolah anak lingsir. Sesekolah anak lingsir. Cang bekalnya beda tuh anak asal gua ngene gending Gus. Pasti cening pin manik jadi cowok playboy gitu kan ya. Oh, playboy. Asalnya gending Gus makejang ada teman. Benar. Kemana? Oke. Cang besar gitu. Besar bisa gede itu. Banyak dulu di belakang. Mapan catatan di belakang alam sana. Belakang alam ya ini, ini malu latihan gending malu. Latihan gending. Latihan gending malu. Hijau latihan. Ini pemanasan. Hai, lo gini latihan. Hijau. Di duri kawan latihan. Duri latihan. Oh, pasti ada kawan gending. Jadi kan pemanasan malu. Pemanasan malu. Oh, iya. Yén cang yang di meja. Beli latihan. Cang latihan. Beli latihan. Oh, nah. Oh. Ba. Ba. A K U ku dibaca aku. I N ini. Dibaca ini. BOJOG. Dibaca bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Ya, ya, ya. Wah, ulang, ulang. Kalau disatukan, aku ini bojog. Oke. Kalau disatukan. Adi cang, bojog. Keringet. Ulang, ulang, ulang. Oke, ayo. Oke. AKUQ. Dibaca aku. IN ini. Dibaca ini. BOJOG. Dibaca bojog. Kalau disatukan, ini bojog aku. Gitu. Kalau disatukan, aku ini bojog. Oh, ya. Yang mana? Engkén. Menyambungkan Pak Cing, Cing, kan, Pak? Pak Cing, Cing, kan, Mamat? Benar. Engkén. Jadi menyambungkan kata dengan cepat. Nyambung kata dengan cepat. Oh. Nah. Yang sing tedô, yang tedô. Tuh, harus cepat. Yang sing tedô, yang tedô. Benar. Nah. Harus cepat. Nah, ulang, ulang, ulang. Nah. Sing tedô, ulang. Anjir. Ini dia. Nah. Nah. Yang sing benjor. Yang benjor. Yang sing tedô. Yang tedô. Yang sing bojog. Yang bojog. Oh, jelas. Antara bojog dan pitung bisa berkomunikasi. Cuman sesama bojog yang bisa berkomunikasi, itu lah, Bli. Oh. Ini bojog ini cang sama kamu. Ah, karono. Bli. Cécér. Bli. Cécér. Ingat tuh saudara Mandrago, Bli. Oh. Kapan jani suba tengai, suba tajeg, sayang pas kali bakti. Saja nggih. Pang sing ulian raga jak dua, raga kedua wanita, eh. Saja. Ini pang sing ulian ci cacan, raga kedua wanita, eh. Benar, ini. Yang banding semua. Nah. Yukti patut inggih bawa téja, ya, nunggil ring panggoda. Paman, Paman bengar kelawan Paman. Iya. Dija Paman gesanget buka ngaji nenangan bengar. Mapan sahananing manusa né madan maut ing jagat. Ketuah pun karmane sekeluarga. Udah mawina, gelah, Paman, itu saur kali. Aku tidak ada strategi, semalingnya jelas. Bekasnya gelah dikirim Paman di pangkalan Madura, apa saja yang ada. Ih, yén dulu kita tuh sudah mati ya. Kéwala ada yang pulang ke rumah tuh udah sampai hasil terjadi. Oke, cicing. Ambil cicing apa? Tuh, itu pakai cicing, Paman. Raos Paman dongeng kamu lebu. Sahananing bengi ané kandang Paman dini jaga bakal masih sing jadi kami dogén. Walau ning pelaksanaan raga jak makejang, maka itu yang makan. Wong Paman mapilihan pelaksanaan di jagat, bakal lupa kita. Walau yén jeli Paman kita, sinah jeli Paman. Karena itu Paman, sing dijani tepuk Paman, sebenarnya bisa diperkati. Kalau orangnya ini kan pakai cicing, pakai duit. Yang dia paman, yang dia paman lagi kan meski terus kita begini. Nénten, nénten, nénten. Niki watang titiang mengugong jaga sareng beli titiang. Mangda nénten, itu tegang-tegang. Di bawah boleh tegang, tapi di atas tidak boleh alias pradingin, ada yang bilang, Wéh, wéh. Awak. Kenapa lagi itu tegang, tegang, di bawah tinggi, kalau bukan. Maksudnya tidak akan betul. Itu yang suka beli. Ondén tak berangkat atau ada caklok beli. Makanya yang ada yang beli malu, ini pindah-pindah beli malu. Maksudnya orang besar, betén lebih tegang di atas dingin, basangnya tadi yang ke atas, kewala pemikirannya harus dingin beli. Pasti tersesenggak ya. Emosi sesaat, sengsara selamanya. Oh. Itu benar-benarnya Paman dengar yang ini salah, kenapa itu yang dia jual yang dari benar di Paman. Ketekani ngamulan di raga paling kepenyu yang kamu. Mungkin Paman luung kapiningan, yén sing bisa Paman ajak berdua, sing masalah. Saling isin ini kalau sepet, dong orang sepet stainless gitu. Sing nggak pun-pun. Iko nih ya, aduh. Pamekasné ada di belah di ngiring Paman di belakang. Duk pidan, sida gelah ngareng pesayen bapak. Cekak di puri Bandung. Mapan putri Ida Sang Nata Ratu itu Gusti Allah. Langsung panik. Walaupun sida gelah ngareng pesayen, sida gelah ngareng Ida Sang Nata Ratu. Jadi sida aja bareng-bareng pinaka pati. Ambil gelah Gusti Paman sebenarnya. Kepala dari Raden Agus. Sayuwakti sakadi tiang wewidangan Palungguh Cokor Déwa. Yén kita bisa titiang néwék, sampun kudang ampik balian para ratu, nénten prasida ngardikénak Dwagung Istri tur nagingin Dwagung Lingsir ring Puri Agung Dwagung. Pangastuti titiang Raden. Yéning nénten titah Ida Hyang Pramu Tau, dados manten sané kadi kena Dwagung Istri. Terus sebenarnya Paman, terus turut-turut yang Paman bareng-bareng ke situ. Lama kali sida gelah nemu ané madan. Paman, dalam, oke, Paman ya. Jadi sing kéné, Paman. Ada gelah ngiring Paman di Bangkal. Jadi Paman benar. Udah timpang sebelum ngiring gelah. Wéh, yén ilangan titiang sampun tigang warsa. Timpang. Sayuwakti. Suba kresep Paman bisa mabasa Madura. Ah, sampun. Sampun. Apa basa Madurané seken? Ah, seken. Saja nih. Dan itu nih, sebelum itu, apa basa Madurané saté? Saté. Saté. Inggih, saté. Kalau sampean tadi bisa merasa saté. Inggih, pengen. Ini basa Madurané kipat? Tong lontong saja. Terus sampean di Batu orang tong lontong bisa lung wong apa deh. Pancen kumpulan yang bisa nyeleng wong ya. Oke, oke. Jadi gini, Paman selain ada ini masalah, kali ini jadi apa? Yang bisa ke sini. Iya. Cang, tes beli. Cing datang. Iya, bahasa Madura apa? BAP saya. Iya, tahu. Tahu tah saya. Iya, tahu. Tahu tah saya. Tahu tah saya. Hei. Tahu, yén tahu sing kéto. Kan punapi? Yén tahu. Inggih. Tahu dah ya. Iya, udah. Ratu Dwagung, kan dados Ratu Dwagung. Paman, musliuk lah, masih sing kéto. Nah, ini ada anak bajang, bajang sing kéto. Ayo, Bang. Inilah tadi nama dulu. Ada yang tahu, sing ada orang utang-utang. Kenapa sih, Ratu? Utang, iya. Utang, utang, iya. Benar, ini bukan ada serius. Utang, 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 iya. Eh, pelih raga matur ini. Minab Ratu Dwagung ising. Utah-utah Ratu Dwagung. Suba bicara Dwagung. Dados matios ané mangkin dateng dana. Wah, biasa kali. Ya. Buat laki, laki satu ini laki. Sing ada uang sekali. Kiwala ada sungsut payung neraka tetapi. Tapi mawinan. Ada ning suala patra. Kekanuning Puri Agung Putra. Pang sida putrin Idané pamekas rabin ngelakon wali. Mapan itu ada ning keraton. Béh, Ratu Dwagung. Yén sampun akasané asapunika, rauh saula patra saking jagat Bali ring jagat Ratu Pamektutan, dados Dwagung nénten kayun lunga mrika ka jagat Bali, kan boleh Ratu Dwagung rekreasi lho. Tunggu rekreasi pada pamané ke Jeko Malingan. Kénten, kénten mesin. Sing, nih, Yén kayun telah suba jeg itu paman, non itulah satu rasa lagi depresi, depresi, kita temu kangen dulu, ada masuk ke hati, tidak pernah pernah menjadi, sing sida telah marah paman. Kapan telah dini pinaka manggalaning arum agung para ratu di Jakarta. Langsung sida jalan biasa. Kénten, yén kaya sapunika, banggiang titiang, adin titiang, kasarengin taler panyeroan-panyeroan druéné, ngiring Dwagung Istri jujur tanah Bali ring Gusti Agung. Tapi, dong paman sadia bakal ngiring rabin lah. Nggih, gitu, paman. Nggih. Pas sing ngasih pas sida belah, cuma dari rabin baru. Jadi, nah, inilah. Inggih. Nah, titiang sairing. Nggih. Tiang wahai Bangkalan, siapa sangka panjang itu Madura. Bela, bela. Meli bawang di Bangkalan. Meli keseng di Pamekasan. Tawang meli kan belajar. Ané punya-punya, main punya. Adanya lantas kita ini, ini keluarga, keluarga istri, saling berharap, Raden Ayu Sukmaraja. Keluarga Ayu di dalamnya, ini keluarga Islam. Sejebak-jebak di dalam, sengaja mengundang lagi ke keluarga miskin. tugas ke tanah Bali, bin. Pulang kampung. Pulang kampung. Au. Kéwala semeng dadi peteng ini. Oké. Iya. Oké. Beli makaca. Wow. Yo, tot. Kibat. Kibat, kibat, 10 sama dia. Eh, siap sama dia. Kalau kéné iki, cang bangga sebenarnya ngelah nama tereci. Harus bangga. Bisa meluruskan otak cangé. Pertama. Sekan keneh ci manyama pang nyidang cang marayu-rayu, burung ci marang gedé. Benar. Kéwala nak cang bekel masih yang nak cang. Pusaka. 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 Pusaka né madan rawa roték. Rawa roték, rawa roték. Iya, rawa, sing roték, rawa roték. Rawa roték. Oh, asal kecil roték. Nah, kéwala kéné nggih. Kéné. Suba cang putus néné. Adi Luh Ayu ajak Luh Sekar tidak ada kelihatan ujung-ujungnya. Oké. Oké. Kita di sini Allah, ya. Oké. Iraga 1 jam mandi pakai taman, pakai baju sudah selesai. Benar. Yang cara lo 1 jam halus, 1 jam payah, 1 jam pakai baju, 1 jam masuk, 4 jam baru pakai. Lo, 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 lo. Berpikir jangan. Eh, ya. Buat salah, asal sing nang salah cang, kecil, bocah. Ya, bisa saya Arjuna Madura nih. Pokoknya Luh Sekar ci ngelahan. Luh Ayu cang lahan. Wah. Luh Sekar cang, Luh Ayu beli, pokoknya pasti bakal. Pasti bakal. Pasti bakal. Harus ngomong. Apa? Kalau batuk itu biskuit. Biskuit. Eh, biskuit itu obat tenggorokan itu. Pepsodent. Dekogen. Oh, Dekogen. Oh, siap. Apa sih? Eh, beli. Apa, eh? Eh, sing cocok bang gending cereci. Ada gending. Iya. Ibu kita kan. Kita kan. Coba, Ci, berarti kampil bahas tuh. Oke, boy. Nih, ada pensiun, kampil bahas. Ada pensiun, kampil bahas. Kita bahas tuh. Kalau kéné, Ngin. Ini, iya. Malu, cang, Ngin. Adi malu, magending semua bisa, kalau baju semua ada. Malu. Adi malu. Ah, malu dia durian. Dia durian malu. Oh, jadi, oh, sejajar jadi. Malu, ya. Eh, kalau kéné, mati kéné. Aduh. Kéné. Minum ya, Jang. Dia minum ya, kéné. Gelap, gelap. Gelap, eh. Oh, gelap. Gelap. Dulu. Oke, boleh. Aduh, ibu kita Kartini. Ibu dari anak-anak kita. Aduh, kéné, Bang. Ah, pesu gelap kencing manis, jangan. Ada manis-manis terpenting. Ini hukum ini jadi. Loh. Eh, baru modal kan banyak. Aduh. Cara siap kuping. Ternyata sekarang lagi nak Luh, nak Luh di Madura, yang pink dah. Kalau pink. Ayo, malu. Lo, beli barang di hotel, kan, lo. Saja, Luh Ayu demen kali ajak beli. Tadi gua, nyén orang yang demen ajak beli, ya, buktinya, nah, orang yang demen ajak beli, ya. Buktinya, ya, buktinya, buktinya. Wéh, lo, né ada telak kotor tuh. Kok beda bagus? Yé, kalau di Bali telak kotor itu orang bagus. Oh, di Bali telak kotor bagus. Telak kotor itu orang bagus. Cing. Harus pemantra. Pemantra, ayo. Harus pemantra. Oh, mati ketu. Bas makelo masekep kena tirta. Tirta apa? Tirta peluh. Kéné bukti tresnan beli kén Iluh. Jani bang beli Iluh agian rawat dédéng. Yé, nak tekep téh to, rawat dédéng. Ini ada kerja. Ini, ini. Lu bisa sinkron ya tuh? Eh, padahal mau ucap sing ngupin, Bang. Mau bujur dong. Saya ada tuh. Coba jual dulu. Jual dulu, jual dulu, jual dulu. Jual dulu. Yo, lali rasane. Ayo, ayo, jual dulu. Ayo. Oke, ayo, jual dulu. Jual dulu, jual dulu, jual dulu. Stop, stop, stop. Halo. Ubah dia, ubah dia. Ubah dia, ubah dia. Kayak kita di juga cara kita jadi kenang dengan dia. Oke, oke. Oke, salah beli lagi ada yang idenya. Kuno ada salah dia. Rencang. Ngajak. Gedé gawat. Gedé gawat. Sudah, sudah, sudah. Eh? Eh, sudah. Gendih itu, gendih itu. Beli ngelah gending né badan duet. Judulné Kenyang Manis. Coba, coba. Contohnya duet. Kayaknya lu tahu kan? Oh. Contoh. Ready to go. Jegég sekadi bulan di jebuing Bali mengalir. Jegég sekadi bulan di jebuing Bali mengalir. Kulit kuning gabing, alisé madu gitaran. Kaénang keneng beli, kudu paling tapi ni adi. Aduh, paling bagus, bahasanya ngajung tiang. Aduh, paling bagus, bahasanya ngajung tiang. Kaya manis ati ing Ati ane ngelahang. Lan ngelahang bareng. Gumami bagia. Lagi, lagi. Kaya manis ati ing ngelahang. Ati ane ngelahang. Lan dibagi. Empat dibagi, yo. Apa? Nih, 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 nih. Manis. Buk, tilu, tilu, tilu. Eh, lo, aku lo terlalu pas ke tahun, kena tilu. Saja sih kena dia jaga lo, ayu lo. Yang nyak, Umi. Iya, apa, apa, apa? Yang nyak. Eh, yang nyak datang. Yang nyak datang. Segera get up. You, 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 luring door. Oh, oh. Eh, you, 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 out, out, out. You, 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 you. Fuck you. Hey, yeah, you, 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 stupid druid. You, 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 you. Fuck. Apa? Kacang udah kulitnya gitu. Ini jangan apa, kacang tapi kulit apa? Jangan. Sing ngéngkén lo. Ajak dua kali lo. Ngéngkén. Pas depan lo jani lo. Kéné ke Mekah lo jani. Ah, beli nak mau yang kadang. Tresna ajak iluh, suba iluh jak pertama ditukar ajak beli. Eh, undang ajak beli, undang, undang, sing undang ajak beli. Jani, drama-drama. Eh, drama-drama itu jani. Iluh udah beli putri nih, jadi raja nih. Ih, cocok, cocok. Ayo, indah loh. Coba ya. Tekek telur. Jadi ke mana telur? Ibu sing. Jelas ke sensornya nah. Sirap di sisinya. Ayo, Bang Klone. Adi. Adi jegég mas pirang beli déwa, Adi. Dong tiwasin sekar utama Adi. Wi ngaluh sekaré liwat jagat Adi. Suba Adi. To né mawinan tengah beli jani kal medik penumpangin bisi. Di jodet né. Upé sing nak nyelang né. Eh, sing kéto adi nabrak. Sing adi gelong nggak, eh? Oh, gelong kita, gelong. Eh, sing cocok adi, amun dulu drama-drama. Sekat tuh. Oke. Anu terus lé, anu sepi. Sekat. Tahu? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Bébé, demen sajan kena gelah, Bébé. Telah saya lakar mulai ke jagat baratnya gitu, ketemu di Bébé. Ngajak aja di gelah. Gelah suba kami. Adi, adi jegég masmiran jiwan beli Déwa, Adi. Titiang beli. Dong iwasin sekara di taman, Adi. Di kalau dot pesan di beringin kok di kerangan Adiné, Adi. Nah, yén kéto, Adi, jalan-jalan jani ngalih tengah sané sepi, Adi. Kapan tusing ada anaké ngawang, Adi? Inggih, Beli Agung. Yén kadi asapunika putih beliné, titiang sairing, Beli Agung. Lan beli lan. Eh, lan, lan apa nanti? Langsung beli tepuk ini nanti. to? Singa. Ajak nyén cemburu. Dén malu. Ulian rabi gelah juga anak cinta-cinta sama teman-teman gitu. Yén adi gelah nawang lah baik. Wau berangkat ramang, durung boleh ketaya-taya. Taya-taya, taya-taya. Ada nih, dia tahu Wisnu apa? Paman, yan paman, kena lagi nyelah ini. Ini aja paman. Oh, lu, ayu, ayu, kompor jadi menunjuk nih. Hei, menunjuk, ada nyongkok. Kompor. Woi, ada pulas. Ini ada benar, demen aja lu ayu. Oke. Nah, ini yakin aja lu ayu. Oh, titiang yakin. Lu ayu. Kan yakin. Ratu Bagong surau. Titiang pada-pada demen, Ratu Bagong. Demen. Inggih, saya bakti. Demen. Titiang demen. Ya. Ibu naken demen. Nah, mudah-mudahan ini nggak jatuh kamu ini, jatuh dua demen, kena nganter, tapi Kan kucit. Nah, itu kita betul. Sing itu, Paman. Nah, tapi kamu, Paman, nak cemburu nih, tapi nih, lah, yang gede, Paman, sing dulu, kan, tapi, kan, mungkin, lah, resep. Lo gini, lanjut, lo, Paman, ini, teman-teman, nah. Tapi, Paman, ini kata aku lah. Ini, jam saya gitu. Yayu, inggih. Suba kirang Déwa pada kali oleh matur. Tuh, bagi boleh lah lain tuh. Sing Déwa bisa ngirengan begini-begini. Pengamatan aja Déwa bareng-bareng. Nah, iya, ada lama-lama. Itu Déwa ngabas urip ini ada bareng-bareng. Ih, Mas Tuan. Tadi Pak Lu, Pak Lu, terus tapi nang ada. Sing sah di Déwa lah, kena mau kipak menjadi gede nah. Ini duduk ya. Bila kan mari puri, tahu kan ini. Tapi, dengan Déwa tangi dulu. Déwa sing nyandang ngatur ketiga kapinangan. Itulah bukti tresnan Déwa kapinangan. Presiden masih kapinangan. Buatannya sudah lewat. Dari mantan. Pamekasan. Adané lantas beli kelawan. Penyakit itu jagat ini di Bangkalan. Pang sida Déwa kelawan ini dadi ketular. Pang bisa Déwa ingat mati kelas itu. Pang sida Déwa nanti kelas. Ini ngawin lah terus. Kéwala. Unduk beliné sing sida nyarengin tegalan Déwané lunga ka puri Bangkalan. Mapan beli pinaka manggalaning Palung Agung ing jagat. Itu kémawan sing sida. Kéwala. Desané Déwa Sumanangsana. Ning ada cucuk kodé. Bakal picang beli kapinangan Déwa. Bakal sumpang ring sirah Déwa. Adi, cucuk kondéné pinaka anggan beliné, anggo saliran kena suba prasida nyareng Déwa lunga madang Tuhan. Madang, Déwa lunga sing mati. Adi Ayu pasti bakal. Wala besik pemilih ini. Pang sida Déwa yata-yata ri kalané wong mati ka Bali, kairing ban para tamu tanggas. Jujur Déwa ka Bali, tur maning mawali Déwa mai ka Bangkalan, sida lumpah pada. Kéwala. Di pét pradéné manikuah, ada nyén bicara sing bener di Bali. Cang ngeling cucuk kodéné, anggon manuk, anggon kuasa. Nah, mari Déwa lakar mari ka Bali, jani pingsan. Jadi lantaran bareng masyarakat, bareng Déwa suba nyaga, Bilang di lawas unang ikang ratu. Iya, di mana kudang-kudang di bangsané? Ada lantas déwék ini di jagat Badung. Yén saruang lantas unduk yén sakaliwat. Nyén bani kategak déwék dini. Adi rasa yén suba makijapan yano, sing ada ané tan nolih. Buin. Yén suba lantas jago, maan matur diajak baru maneh. Béh. Sing ada ané bani mungkasin atur benone. Kalau yén sakuang lantas unduk yén dicani. Jengah, ida jengah sing ida pedih. Pedih, liwat pedih. Sir, ané ané. Apa ané mulih? Ih, sesukat déwék mulih, tanang, tangkep kabeh, jam kejam. Béh. Saling bayang, saling pecelang. Aduh, né lantas pica. Pegarang pamaluin umat. Jualin sekolah lantas ada deh. Béh. Makejang, parak né makejang. Béh. Pemalu lantas déwék, tetap juga. Sering ngajari pas sekolah, déwék kaget. Ini apa selamat, Pak? Lah. Ini apa, Pak? Anom. Intel-intel anom né duli kadén apa nyén anom lé? Béh, sedeng melah lantas beli. Tiang kacunduk ngajak beli dini. Suba lantas laco-laco tiang. Apa yang pilih? Pelih tiang. Kadi rasa tanpa natak sara ida agung. Ngadah tu parumané buka jani sing dadi sangkét. Oh. Tumula swadarma iraga dadi pepatih nyung. Noh, lah. Dadi kakak. Nah, wala, apang maciri lantas sawibawan Ida Agung né beli. Kala ngenah ka jani andel-andel pusaka puri agung pamecutan Badung né medal. Nah, kena. Pamaciri lantas kéngkén kawibawan puri pamecutan. Nah, pusaka puri pamecut kali no. Oh, kéngkén lantas kaya ngenah pusaka puri pamecut kali. Pamawibawa lantas ini jagat pamecut kali no. Né mula saja pusaka ané dadi kekunca. Dong rasang beli agung. Dong rasang beli agung. Amuné kita rasa lén setengah beli. Inget lantas beli tekén apa ané suba titenin olih Ida Déwa Agung. Kadén dadua lantas iraga ngelah pusaka ané katambi ring wilaja Dwaca. Sing. Ada lantas kuluk empat. Kuluk empat itu. Né, né sinalih tunggil né becut sakti. bergantung. Jeg suba kasub kasumung. Yén suba meraos lantang pujut sakti. Nah, suba nah. Lugra matur sisip titiang, Ratu Ndoro Lingsir. Sayuwakti angob titiang nganten ngeri sapunika kaluar cokor Déwa. Yan nirgamayang titiang. Sawaluya sakadi Sang Hyang Surya, nat saking selah dan gunungé ring Purwadésa. Mawastu raris, sida gumilah matéja jagat iriki ring Badung, pamecutan Ratu Badung. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Badung. Gumanti patut kakadi atur paman. Yan wewehan titiang ring sapamijilan Palungguh Cokor Déwa, waluya sakadi Sang Hyang. Kadampig raris olih Déwi Sari. Lat rumasat Sang Hyang Semar Asih, manuresti dengan Palungguh Déwa. Mawastu becik raris, kawéntenan jagat iki ring Badung. Adi, Adi Ayu. Bebas sanget Adi ngajeng nanggan. Réhning sida melah jagaté dini di Puri Pamecikan. Tu masih lian Adi. Ulian Adi sané pageh nastitiang nanggan dini. Prasida lantas beli paparidabdab. Sida becik jagaté dini di Badung Pamecikan. Purun minakadi titiang nglungguh malih. Inggih, biar pamreksanan Agung. Yén ngrereh titiang nyuwun, nyuwun Agung Istri, ngrereh titiang jagat saking Kelurahan Saja. Palungguh Cokor Déwa ring sekalan, maparidabdab ngertiang jagat. Medal Palungguh Cokor Déwa semeng makadi mangkin, menawi wénten sané jaga katiba kén titiang punika. Paman Werda, Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Ané mabuat lakar baosang gelah kapining Paman ajak Aji. Sing ja dén. Pamekasné mula unduk I Cening Ayu. I Gusti Ayu Ayu. Gustin pamané ajak Aji. Bagong, riwakti titiang éling nganten ring kawéntenan putri Palungguh Cokor Déwa. Sané sampun magelar Radén Ayu Siti Khadijah. Mangkin, sapunapi kayun Palungguh Cokor I. Né, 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 né. Beneh saja to, Paman Agung. Mawit sangkaning pajatuh karman Gusti Ayu. Kapining Radén Cakra Nila. Tukudang para ratu mauhan. Sakti-sakti. Wikan-wikan. Sing nyidang nyegerang sulitan Gusti Ayu Rai. Tut sayembara ané suka. Yén uwah titiang raris, nénten guna linggih ring jagat Bangkalan. Nah, Paman, Paman kadén suba nawang. Né jani di Puri Pamecutan lakar ané madan Nangun Atma. To nyén mawinan awuku né suba luas. Lah suba ngadakang utusan ka jagat Bangkalan mangkin. Ngaba ané madan Sirwala Patra. Pang sida ja I Cening Ayu nyarengin pamargin yadnya dini di Puri Pamecutan. Yén alih pawanan Sirwala Patra, dina né jani I Cening Ayu suba napak dini di Puri Pamecutan. Yén kemanakan demikian, mojakan becik pisan. Bagus. Wénten Sirwala Patra mrika ka Bangkalan Madura, kedua ane, aduh, dewa, tapi duwi daya anak sampun ora. Iya, ora kebilang, dina pakai udah sampun apa. Menawi aku, ini kepada bos, cepeng daya anak. Paman, kemudian membutuhkan bersih, Paman. Dingeh Paman sayup-sayup suaran tetabuhan Madura. Pastika suba I Cening Ayu suba napak di Paman. Malah no, pernah I Cening Ayu. Pasti dia tampil aja belah. Pasang. Tadi kan kita campur sekali. Cening Ayu Siti Khadijah. Suéca Ida Sang Hyang Widhi. Prasida ngalih ring jagat Bali. Buina rahayu pamargin Cening Ayu. Ning, Cening Ayu. Kadi rasa angayu bagia, angayu. Maksud suba makelo aji. Rauh ibun I Déwa. Sing nyingakin I Déwa. Né jani sida rahayu. Cingakin aji Déwa mriki ka Puri Pamecutan. Jeg kadi rasa tegel. Pasuécan Widiné kabéh aji. Rabin I Déwa, Radén Cakraningrat. Anu sing sedang. Nah, saja tuh. Nih, nak kéngkén unduk rabin I Déwa nih. Kemudian sing nyidang tangkil di ajeng aji pidan. Matur sisip titiang aji. Malih titiang, malih Radén Cakraningrat titiang prasida, bagian nyarengin titiang di jagat Bali. Duaning, malih titiang karinang daweg patut, mariksain jagat di Bangkalan. Punika mawinan, malih titiang nénten prasida, bagian nyarengin. Kéwala titiang nénten. Niki titiang sampun kaliwat. Antuk pada akéh jani petang dasa dina. Sané nyarengin titiang ring sajeroning pamargi. Nah, Cening, yén suba kéto ka titiang. Sawiréh suba ada panjak ané ngiringang cening mriki ka jagat Bangkalan. Sinah, di pét pradé yén ada pikobet ring margi, ada ané nawang. Kéto masih pangrastiti beli midéwa sepatutné. Masih, yén kéto kadi rasa joh pajalan ceningé uling Bangkalan Madura. Mai ka jagat Badung. Pastika cening suba rendah. Paling melah cening masandekan dulu di bulan cening. Yang ngiring Aji Mani. Man, Paman ngajak. Mapan cening ayu suba napak dini di puri pamecikan. Dingehang yén pawarah-warah gelah. Yén ada wong duracara, angawé huru-hara dini di puri pamecikan Badung. Menang, Paman ané majutan. Yén ada bani ngendah pelah di Paman. Menang, Paman ragatan. Lah suba masih serang kapining Paman kan. Aduh, iya tadi sebut dia mau camat Badung aja, waduh. Bangiang jijak. Sambil memakai kalang nempel duracara, begitu, ring Badung. Ingetang, Paman. Suksma, ya, Paman. Jadi gelah lakar mawali kemudian. Oh. Yén kéto mirip ayo Ida Dwaga Lingsir. Kéngkén mirip terkenal menang. Nih. Yén to kéné jani raos ini. Kena sing disangsaya, tapi ning pinaka Ida Dwaga. Amun to pradnyan Ida, pinaka tedung jagat. Yén lantas nada undukane dene, cek dangan ngantuk Ida. Om, yén kéto kakéan nang ngelah pemina. Yén cara makin no. Bapak Bagong Putri, Raden Ayu Siti Khadijah. Oh, madan bola. Yén cara makin sing kena makin siap kuliah. Aku boleh lagi ke raja. Bangsa cemar, puri pemecut kali no. Iya, coba puri pemecut kali cemar, sudah jagat pemecut kali cemar masih no. Nén, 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 malu beli agung. Jadi, kadi rasa mabalik. Sing pepineh beli ané kaken. Nah, jani, ngomong beli. Yén buka raos beli dan asem. Nah, jangan itu, itu, itu. Raga lantas ngelah panak luh, itu masih beli. Radéné kedua lantas pakai beli agama. Apa ke di sisi kerjaan beli panak beli. Oh, yén sing ujan. Di ujan lantas ngisi belakang. Lanjut belakang. Oh. Yén kéto pelih apa maksud to? Yén cara wakil, no? Berada lantas pernah wakil kedua lewat kamu. Sehingga kalau di sisi ya wakil kenal. Alia wakil bel, hotel bintang lima yang mana wakil? Pang sing ujan pernah wakil itu, no? Paman pernah wakil pulas di spring bed kan mau kasih untuk wani asik. Yén rasa kena lantas buah pepineh. Yan kanti Déwa Agung pemargian. Wah, ini kena kan. Kan lantas secara di Jawa, kéngkén dia bakal reret agungan bumi ini di Badung pemecutan. Loh, weh, ajak waktu, beliau-beliau lah. Boleh ngecak. Nurana sing ngluih gane sing nikah ngaten. Sing yen ada luih tapi tresnan ya ida rama kabeh ning jalan. Oh. Pradéné yén saja kéné pelih panak. Sing ja kanti rerama, kanti muésan ya pianak. Apa buin lantas panak sekolah pelih. Héi, Dong! Beli-beli aja ngomongnya. Yén sing cocok anu kéné to lagi, cok makan anu ini. Sing bener metongé anu enak. Yén kéto nyén lantas, apa ja pepineh beliné? Jalan. Bener liu sing majalan. Bener liu sing majalan. Nah, coba kan, coba kan, ngomong ini. Lah, ning. Coba kan, jalan. Anu. Dua saja anu ngomongnya. Aja mau pekat liunan munyi anu kayak lagi. Iya, dia kemaya lagi kayak itu. Kan bina secara atas ukuran ini. Dua cumi, boleh pekat sini lah. Lencar lagi no. Lencar lagi, punya lagi ini. Boleh pekat lagi lah. Engkén mirip. Dua cumi munyi, ke bidang mungkin ke gaya munyi. Gini mana? Angkus. Angkus. Oke. Nah, mirip kayak aku penonton ini, sepatu itu ini kayak tengah. Coba surya. Bos Surya, sudah penontonnya benar. Kayak ketua wakil mirip itu Bos Surya. Wah, Bos Surya kita tuh, Surya. Woi, ramé nak mau balik drama. Hebat. Tepuk tangan dulu untuk penonton yang ada di belakang. Bang berek ada nak sing ada mau balik. Apa mawinan kéto? Cara tiang, luung kenehé di désa ngadang drama. Ya para masadu jak jero bendésa. Jero bendésa tiang kal ngadang iléng-iléng drama. Dong. Adi dong, au bos makelo drama kiap mata. Kéwala yén suba orang di pésta kesenian Bali, woi. Apa ja gaé pasti ramé. Contoh, yén suba ada parade nglawang, ané mabalih apa? Pasti nak nik-nik liuna. Yén ba lomba bleganjur, lomba barong, anak muda-muda liu mabalih. Yén ada drama, rata lingsir-lingsir kan mabalih. Tapi apa? Semua dibantahkan, buktiné liu generasi muda mulai mencintai kesenian drama gong. Wong, sing cara adin tiang jumah. Mai, Pak Sender tutut beli, mabalih drama gong. Aruh yo, tiap mata makelo saja. Coba ya gua ajak mabalih TikTok bisa jam 1 semeng mabalih. Tadi ya. Yén suba ngorang pepayasan jani, tiang yakin ané nonton mriki ka Art Center nganggo baju terbaik. Jakti napi ten? Ada né ngorang ten demen nepuk jenang jelék, kan? Apa mawinan tiang bani ngorang kéto? Mapan jengah ring kecapin sastra, wastra mukil kecapin para jana memilih wayah. Telu bulan ngapalin to. Artiné napi? Di jaman Kali Yuga cara jani baju ané paling mautama, yang paling diutamakan. Contoh cara mémén tiang jumah. Odalan mesti di Pura Dalem. Sing nyak ka pura ya. Ketakonin. Mék, mék udah sing nyak ka pura, Mék. Allah, ada mémé didian sing meli baju setelan seliwah nyén. Berpikir otak. Mapan tiang dadi panak ané berbakti ngajak orang tua, melaib ka tukang jahit. Muat tukang jahit, ada kain sisa, jahit dadiang baju. Apa mawinan kéto? Saget barak setelan PKK, mémén tiang misi barak bedik. Selem setelan PKK, mémén tiang misi selem bedik. Putih setelan PKK, mémén tiang putih bedik. Kéwala lacur, ulin jok kéné cara nyeluk pakaian semenduk. Kéwala yén to orang uling pakaian, yén uling parfum lén gitu. Yén nak cenik-cenik napi parfumné? Minyak telon. Bo pasti. Yén anak muda-muda napi parfumné? Gatsby, Casablanca. Yén cara mémén tiang lén parfumné. GPU, palsu. Kéwala yén cah-cah matur sing kéto. Nyén jelema jeneng cara kuluk lincak-lincak né. Perkenalkan, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ada di tiangé Dé Lolén. Adan jelema to nah. Yo kadén adan kuluknya. Dé Lolén niku wénten artiné niku. Yén apa ja gaé di Bali, pasti ada arti, ada makna yang tersirat di balik. Contoh, Dé Lolén, Dé, Dé niku identitas Bali, tiang asli anak kedua, makanya nama tiang Madé. Mapan liu di era globalisasi sakadi mangkin, liu para anom-anom, para bajang-bajang ané lek nganggén identitas Bali, sepatutné iraga harus bangga nganggon identitas Bali. Lolén, lo, lo artinya kamu, lén artinya méréng. Jika kamu menilai saya méréng karena penampilan saya urakan, kamu salah besar. Karena di dalam hati saya tetap mencintai tanah kelahiran saya, yaitu tanah Bali. Wayah, uling adan kuluk, pang dadi adan jelema. Kéweh matiang. Kéwala demen ati lantas mamarekan di kota, ada né dini. Patung pung macuta. Apa mawinan sing demen mamarekan di kota? Kemajuan teknologi paling sing malu ngrasang. Mungkin yén di kabupaten lén, daerah lén, daerah lén to ninting ogoh-ogoh, nu nganggo bleganjur kuno. Yén di Denpasar apa mau ninting anu ogoh-ogoh? Sound system. Apa mawinan kéto? Mapan né tujuan ogoh-ogoh to manyomia buta pang dadi kala. Yén buat sound system, aku kan nyak jojeng buta kala saja. Kala. Kéwala kéné, Bu. Mamarekan dini di Badung pamacutan, mamarekan ngajak dadua. Ngayak nyamuk iklesit ada. Ada jelema udah buk sing ngutut betonnya. Nyang cara ada né. Sét, mak gaé ditu, Sét. Naik mai. Sét, mak gaé ditu, Sét. Naik mai. Beragama gaé jelema. Yén cara jani dia udah boleh selé dia mau pupuk. Dia jaga gaé mau keluar desan. Merah tu nengok di bol telur senengé. Merah tu. Jenang kita lagi bol telur gitu. Woi. Cundang eh. Jangan orang sih bikul. Eh, lemah-lemah cai orang kan bikul telur. Oh, jangan orang. Nak saja jangan pun ci nyama sekam lé. Kénkén ci lah motor makelongan ci manyama ya kan. Boleh nak pakaian ci tu. Désa sajan. Wéh, ibu memarakan di kota nang payah sing ibu pang cara cap, pang cara Starboy, men. Starboy kan? Iya, Starboy itu kéné, dia nggak tahu apa gitu. Aduh. Kalau bisa aja gitu. Pulo orang ini kan masa cie. Ci ancan, udah cuma ada pakaian ancan. Eh, boleh nak aduh. Sampun turun karang dia anggon ci ini. Wéh, riban ci pantas apa turun karang? Adi cang orang ci. Cik, merah ni baju dia udah ci lusuh gitu. Pedih ci sing nyak nuo cara cang keren nih. Dua orang riban ci gitu. Ku jelas wong. Eh, zaman dadi itu sing ada nak oleh-oleh pakaian lawan ci. Maksud ci? Saja kalau pepatah mengatakan don't judge book by the cover. Wah, buaya toké menjepit ini ngomong bahasa Inggris. Tawang ci artiné? Apa artiné? Jangan melihat buku dari sampulnya. Apa nih tulis? Hargané. Masa aja nu mau saya beli. Sing di kita tulis aduh désa saja nggak ati cuma. Diampin cang cara anak désa, kéné nak cang nak sai cang pelajar lagi. Oh, sai rajin cang. Rajin ci belajar. Rajin cang belajar. Wéh, sik. Iya kan? Ya diastun ci rajin belajar ya hidup di désa nyén keganti. Iya. Iya, mencari di kota aja keganti ci. Iya. Sing di kita aku kéné ci belajar, mau buat dari belajar. Eh, diampin sing ada ada keganti cang nak cang mengejar cita-cita kawan ci. Ngelah cita-cita. Iya, ngelah cita-cita kawan ci. Mana jeneng cara ci apa cita-cita ci? Cita-cita cang nak luwih cita-cita cang. Pang idang cang menolong masyarakat. Apa dong? Dadi dokter cita-cita cang. Dadi apa? Dadi dokter. Hehe, ada nak ngubu. Asa ci. Jeneng cara bangké lagi dadi dokter kéné. Jeneng cara bangké mah cara ci engkén ci bilang wai ngarah. Engkén ke dadi apa ci? Ih, dia ci macam-macam nah. Asa ci. Dia orang ci saya marah. Sajan ci bilang latihan aja ngarah kan ya ci. Hei, dok itu cang cuma terkenal boros cang. Jadi boleh ulo-ulo. Woi. Ngarah ayo. Eh, panak liak sih. Eh, ampura niki tiang pelurusan. Eh, dia ci macam-macam nah. Cang mau memutuskan untuk suud minum. Adi ci suud minum. Eh, mapan cang man maca buku. Oh, iya kan. Banyak meminum minuman alkohol dapat menyebabkan yang namanya gangguan ginjal. Wah, suud ci minum. Suud. Oh, gitu. Lain cang man maca di buku. Apa lain tuh? Rokok dapat menyebabkan yang namanya kanker pernapasan. Suud ci rokok. Suud. Eh, sik duri bakat baca cang. Apa tuh? Apa gonta-ganti cewek dapat menyebabkan yang namanya penyakit HIV. Suud ci ngalih cewek. Sing. Suud. Suud cang maca buku. Iya. Kok jadi ci minum, minum, minum rokok gitu nah. Ini anjuran Bapak pemerintah gitu. Iya kan anjurannya. Selamat pagi, minum kopi campur arak. Eh, tahuan. Oh gitu, kira ci hitung-hitung ci gitu. Oh. Tapi ya cara cang no, anjing. Iya. Ya bilang wai ci ngarah Malaysia ci kalau di bengkel lo anjing. But. Cang dadi dokter udah cang sai melajah yang ci sai ngarah Malaysia dadi bengkel. Oh, ulian cang minum orang ci sing ngelah masa depan, masa depan cang tuah dadi bengkel. Saya temen masuk sing tamat ci. Eh, bebanat kan beluung kan dokternya cara cie. Saja luung dokter kéngkén ci. Dija luung dokter eh? Ini pertama orang ci dokter luung kéngkén. Apa? Megaé di tongos yang masih. Ben? Nyanan ada teko pasien besik. Oh? Bang cang ubat, mau mat 300 cang. Oh, gitu? Nanti ada suntik. Oh? Bang, mau ngayah 400. Men cara bengkel leng, leng aduh, megaé di panas. Nyanan teko ada motornya besik. Udah mana? Ngalih bengkel, kok di bengkel ci nyemak palu, tok-tok ci. Udah, Pak, molas tali. Oh, jelek bengkel eh. Pas aja jelek. Luung dokter jadi ci. Jelas luung. Jadi jangan takut ya Cina. Bengkel. Cén dua kan bengkel kan dokter eh. Niki mah kenapa nggih nak belok saja niki ben menakon. Jelas dokter luung kéngkén. Saya ada duduk belum dokter ke bengkel eh. Cén saktian bengkel ke dokter eh. Jelas dokter. Sing ada unduk saktian bengkel. Ciri cuma di kéto. Contoh. Apa to? Cang dadi bengkel. Cang. Ada nak mapasa ngaba motor mati. Oréné cang idup, ngidang cang idup. Ah, bener. Yén ci dadi dokter, baang ci pasién mati, ngidang ci idupin. Eh, yén ada pasién cang mati, tanem kuda idup cang. Ini kan pasién cang motor, ada nak tanem motor. Ada nak ngabain motor. Dia otak dia nggak selevel sama aku. Oh, kéto. Kéto idup-idup amun situ. Aja si dueg to. Di cang dueg, idup di Kojek, nggak tahu apa masalah Kojek. Apa lah dulu bukan si kakek-kakek. Engkén masih ci. Ci saja dueg, ci saja. Ih, ya. Cang nak sing demen sombong, ampura nih tiang sing sombong kéwala sekat. Tiang iki juara satu. Weh, juara satu. Di juara satu dari segala bidang. Oh, kéto sih. Yé, lomba ané madan bahasa Indonesia juara satu. Oh. Begitu lomba matematika juara satu. Begitu lomba ané madan bahasa Thailand, Cina, Prancis, pokoknya juara satu. Oh, dua sih. Di pas maan juara. Malah ada bule di belakang tadi kok, ada di baju ini. Ada bule ngajak foto kalau bahasa Inggris. Ci sing ningalin satuan cang, eh. Bahasa Jepang, Inggris, Amerika, pokoknya cang maan juara satu, ya mara cang nampi juara, ya bangun cang tes. Ada cang saja ci maan juara. Maksud ci kéngkén? Pan saja ci dueg nah. Jani tes cang ci dini. Jani ke tes cang ci. Bisa saja ci menjawab pertanyaan cang. Oh, ci lagi ngetes? Nah, aku tes ci. Nah, jani cang ngelah siap lima. Hah? Ci, idih dua siap cang. Hah? Udah tuh. Ci ngelah siap lima, idih cang ni dua. Aku jelas lu. Boleh. Eh? Kok kuda jawabannya? Lu jelas lima. Adi bisa. Aku tuh cang ada pipit. Udah ci cang atur ci. Oh, nah. Yén kéto no pertanyaan ci cang duang keranjang lah. Nah, cang jadi negak motor. Negak motor. Lewat jalan raya. Jalan raya. Ada ték bingin di mukané tiga awit liwat. Ci negak motor. Oh. Ada ték bingin ngadang. Kebalik ci lengeh. Sing. Men sing mau balik, ada jalan pintas. Sing. Men cara ci apa? Tabrak binginé. Wéh, dong sok lewat tuh men ci nah. Sing tabrak binginé. Maksud ci? Bingin mara mentik. Ci sing ada barang mara mentik ci. Ci sing ada metakon. Apa? Macam-macam dia sama aku sini dia dua sama aku. Metakon apa gak ci tuh? Ih, nah, iki ngece. Eh, melancip. Nah, dua kecil dua saja. Nah, ben jadi tak loncat. Nah, ci, memang kita kunci. Nah, ci panak buron. Yé, panak buron aluh-aluh kan. Oh, benar ci lawan ci cara buron. Maksudnya kan? Men saja ci lawan panak buron nah. Jadi takon kan ci. Nah, apa? Panak siap apa adané? Panak siap madan pitik. Benar. Panak bébék apa adané? Panak bébék madan meri. Panak kambing apa adané? Panak kambing madan wiwi. Jadi panak kambing kena api apa adané? Menyalawi. Benar, Cak. Memang lu. Ija hitung-hitung ci bisa menyalawi. Apa takon ci? Panak kambing kena api. Panak kambing apa adané? Wiwi. Benar. Api kéngkén menyala. Panak kambing kena api menyalawi. Betul, benar ngomong, kan? Cini gara-gara aja, Cak. Ya, wala kan ada lantang sét maksud cang tuh kéngkén. Kéngkén. Cang orang ci teka main ini, cang mau tujuh ling seledang nang hibur, cang deh. Mau ngibur? Oh. Kan kéngkén ada teman-teman sih hiburnya. Jangan mau gending. Oh, gending kita. Sampai jadi orang kena. Oh, gending, nah. Man, gending, kan bisa, tuh. Bisa sih, gending. Gending, tuh. Nah, gending lah kunci, ya. Hai. Yé. Siapa bisa gending? Gending nah iban ci nah. Dija buin tiang mah. Bungin ci wus buka bungkul. Sing maksud cang gending ané kekinian. Oh, ini pang konyang nak ngerti. Apa tuh? Yé, contoh. Oh, apa? Pang konyang nak ngerti, alit-alit, kelih-kelih, tua-tua, bajang-bajang, pang konyang ngerti. Oh, nah, bakat cang gending cang, kok. Oke dong. Peteng bulan hujan bales magrudugan. Anu gending ci jaman pes bolong empat dong. Eh, dadong cang ajak kak, cang tuna kéto kan gendingné. Eh, melani Baji maketo, nah, to gending budaya apa lagi? Aduh, apa ada budaya? Jadul keluh kéto. Eh, amat konyang, alit-alit jani berpikir cara ci hilang gending to lagi, harus dilestarikan. Ci magending paten bulan. Nah, ini apa dan itu? Sing ngerti. Nah, men kéto kéné carané. Cang magending to tetep pang budaya aja. Oh. Jadi, ci terjemahin, pang ngerti alit-alit masih. Oh, cang terjemahin. Ci terjemahin. Mau bahasa apa? Alit-alit apa biasané bahasané? Bahasa Indonesia. Aduh, anggo jani kéto. Nah. Nah. Cenik gaya yén ci ngetés cang, mani adu cang. Nah, di bawah gending cang. Nah. Peteng bulan ujan bales magudugan. Eh, ci da ja magending mangkihan ni ci béro. Kanggoang sing. Kanggoang, kan? Nah, kanggoang cang, bos. Nah, nah, ulang, ulang. Nah. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Malam bulan hujan deras. Wah, apa pedang aku mesti ninggal. Apa bahasa Indonesia magrudugan? Wah, kamu roh. Wah. Bisa cang kenik lain tuh. Nah, ada kayak ini. Nah. Apa? Oh, inget, cang. Katak dongkang pada girang ya macanda. Oh, katak. Apa katak-katak? Katak dan kodok yang besar. Dia semuanya bercanda. So, cang. Adi patuh katak cara gending cang, Di. Apa bahasa Bali katak? Wah, nah, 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 kamu nanti lanjutkan cang, Di. Nah. Ya, jadi sekali tinggal kuping ci. Nah. Wah, sekali dah. Wow. Nah. Kungkek, kek, kungkek, kong, kungkek, engkek, kungkek, kong. Apa bahasa Indonesia kong ini? Kungkek, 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 kong. Kungkek, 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 kong. Eh, mana embre kan, Ci? Tinggal lah, Ci. Betul, Ci, kita kotak kecil, eh. Tinggalin. Dia jam takon apa bahasa Indonesia kung jadi mbak pikir gak? Kungkek, kungkek, kungkek. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Do, yo. Do, yo. Maksud ci do, ré, mi, fa, sol, la, si, kéngkén? Yé, yén di jelema ada né madan nada suara. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Yén cara apa dah kata? Oh. Kungkek, kek, kungkek, kong. Bener, Cang. Ci bidan yang bikin seni dong. Aduh, adi ci nawang nih. Ini. Oh. Awak ci begini, nah, lanjut, Cang. Nah. Dingin pesan awak tiangé ngetor. Dingin sekali, badan akunya gemetar. Nyemak saput ngojog balé lan masaring. Ngambil selimut, nabrak lumah, lalu tidur. Adi tomplok umah dija ci pules. Ci tomplok umah dija ci pules, Dolén. Wéh, cang nak kéto mabalih berita di Bali. Kéngkén beritané? Gatra Bali. Semengné mangkin wénten truk sané ngojog warung Jawa pinggir jalan. Orang nulis cang, oh, ada truk nabrak warung Jawa. Sing kéto itu, Ci. Ada. Ngojog balé to, maksudnya macelep kéto. Oh, macelep. Macelep. Ngambil selimut, masuk ke rumah lalu tidur. Ah, nah tuh. Kéwala kéné, nah. Kéngkén? Cai beler magending. Adi cang beler. Ci léklék gending kéto, gending ci jatuh kan. Men cara ci gendingné beneran kéngkén? Cang bangun gending. Iya, nah. Dia nak kodi ada kéné, kéngkén gendingné to. Iya, dia nak Starboy itu kéné, magending cang kanggo lagu jadul. Oké, wi. Eh, ini mah gending tenang. Nah, di apa? Ada Mbah Dukun. Oh. Ada ngobatin pasiennya. Konon katanya, sakitnya karena diguna-guna. Sampai komat, sampai mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disemprot. Mantap. Eh, dengan itu maksud ci. Nggak, nggak, maksud ci, maksud ci. Kadang kita gending, Ci. Dingeh gending cangé. Sampai komat kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Benar. Dengan segelas air putih, lalu pasien disemprot. Eh, ci makelo-makelo semakin mabangkan-mabangkan, yo. Bener, ci kéto gendingné bener, cang. Eh, udah di dukun, cang, ini. Ah, mana di dukun, ci? Cang bisa. Oh, nah, bisa, ci, nah. Ci magending. Oh, gitu, nah. Oh. Apa gendingnya? Ada Mbah Dukun. Oh. Ada Mbah Dukun sedang obatin pasiennya. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantranya apa? Mantranya apa semeton kono kira dia mau. Eh, oke, kurang, cie. Dia misi mantra. Dengan segelas air putih lalu pasti disebut cang emoji gitu. Mantranya apa? Sing misi. Oh, gitu. Min. Oh, nah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya, sing misi mantra. Benar. Sing misi mantra, panak lasan. Mana kan sing misi mantra? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya, sampai komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra, sing misi mantra kan? Benar. Sing gitu. Dengan segelas air putih, lalu pasti disembur gitu. Oh, gitu kan? Oh. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu langsung digelak. Sing gitu, panak liak. Kalau Mbah Dukun yang kuning obatnya sing minum. Sing gitu, kéné ini bener. Oke, oke. Adi belum, sing sing jelema. Nah, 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 udah di Mbah Dukun. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasti disebut. Eh, konen tuh gitu, lemah. Lu main beli. Lu, tapi dia kebangkan, kebangkan aja dia. Sorry, sorry, bungut, sorry. Ci kéngkén sih, cak benar gitu gendingné. Benar, eh, naon ci kenapa cang magending Mbah Dukun? Karena yang zaman jani ini orang kok. Apa? Contoh, raga ngigel drama, raga tuh harus bisa menyesuaikan dengan namanya situasi dan kondisi. Oh, gitu? Oh. Macam cing kan? Yang penonton drama lingsir-lingsir. Oh. Kenapa cang orang Mbah Dukun? Karena yang lingsir-lingsir pasti identik dengan penyakit. Penyakit gitu? Oh, penyakit ada beberapa jenis. Apa gitu? Iya, penyakit lacur, penyakit sugih, penyakit bangsat, penyakit setia. Dija ada penyakit bangsat setia, kéngkén maksud ci? Iya, penyakit lacur, cén madan penyakit lacur. Cén? Krék, kusta, bulénan. Adi gitu? Sing ngidang sabun. Sing manjus gitu? Oh, iya, penyakit nomor sugih. Dua, oh. Penyakit sugih. Oh. Contoh, gagal ginjal, lemper, stroke. Yang sing sugih itu stroke, bangko. Yang nomor telu. Nomor telu. Iya, ada yang ada penyakit, yang ada penyakit bangsat. Bangsat. Contoh, cang. Hei, aku ibarat bangsat. Ih, sih, penyakit cangé. Kéngkén tuh? Penyakit kencing manis. Hei, adi penyakit bangsat orang ci? Aku ke sana pun manis-manis kita ngencingin. Wih. Nih, guna pesan tak? Manis lagi. Terus kencingin. Hei! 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 Ci! Bahaya tuh, Ci. Jangan tekan aja, Ci, ini jangan. Mungkin itu penyakit, cang. Nah, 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 penyakit terakhir apa tuh? Ini terakhir tuh yang ada penyakit setia. Terus? Ya, contoh, bapak-bapak umur 50, 60 pasti ngelah penyakit setia. Di ngelah penyakit setia? Nah, coba. Kéngkén. Ejakulasi dini. Adi setia. Lebih baik ejakulasi dini ya ibu nih. Ketimbang ejakulasi ditu. Apa bae ejakulasi dini ditu? Liu nanam saham. Baca. Temui dong, Ci. Coba nggak penyakit ada nih. Sing gitu, Ci, soleh-soleh gitu malah gending Mbah Dukun jadi penyakit. Eh, tahu aja nak jani tuh obatnya masih nganggo Mbah Dukun dong, Ci. Masih nganggo Mbah Dukun? Masih nganggo Mbah Dukun. Kenapa, Bang? Ada jadi sakti obatnya. Apa? Cuy, Pet. Aku madan gitu. Ih, adi ci matakon. Sing ada unduk. Apa madan gitu? Sakti tuh. Adi sakti. Iya, cuy, Pet tuh nak ngidang main dunia nak, Ci. Bah, sing ada unduk, munyi monto ngidang. Cuy, Pet. Nika kénten ngugu munyi misago kéné bedadiné. Cuma. Bilang gitu. Bilang gitu sakitnya. Cuma. Cuma. Bilang gitu pasti dia aku hati. Cuma. Adi sing manyur, Bi. Sing pada aja ada jam sing ngidang ilmu itu. Ini caranya. Ini caranya. Oke. Pertama lima cik ini. Ini. Masih misi bungkung sing ngidang. Pang ini apa? Pang misi bungkung. Pang misi bungkung. Misi bungkung. Ini bungkung. Oh, gitu. Nah, sing ngidang. Nah. Nah, begitu? Begitu. Oh. Kira ini lima cik. Nah, oh. Begitu? Lima cik kita peng dulu. Pertama. Pertama peng dulu. Rasa. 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 Ah. Hah, peng dulu ya nih. Wah, wah, wah. Kéngkén tuh. Mangkok lah, Ci. Boleh gitu. Ah, cuma kenapa? Rasa. Bo. Jadi hah, rasa. Wah. Bo. Orang apa, Dos? Cibet. Cibet. Ah, oke. Gitu, oke. Aduh. Oh, ci muluk-muluk. Cang ada ci cang muluk-muluk nak sini. Cibet. Sing percaya. Cibet. Ngidang gitu? Ngidang gitu. Ci jeneng ci. Pukul mesanda ke telah, terus muancang ci. Bang taén ngendahin iloleng. Jeneng ci di muruk ajak latihan ci pulas ci ben ci. Jadi di kalang cang sibuk ci. Eh, lemu bangkang mulai ci. Mas sajan ci semong kéné ci udah nak kéngkén ci. Eh, cang nak gedeg senada sih. Apa gedeg ci? Sing, cang nak orangnya meditasi. Eh, ini mana? Si Ayu. Oh, kéngkén bener. Leng. Ci nawang Gusti Ayu. Oh. Gusti Ayu tuh capnya 5.30. Apa 5.30? Setengah nyom. Eh, bener tuh, nih. Leng, leng masih. Oh. Cén ke situ. Tuh cuma itu. Tuh masih kolong. Oh. Udah cuma ci. Eh, bukan, oh. Bisa beli, kan? Bener. Udah main dia, nih. Lemak sekot, beli nasi dua ngaso. Oh. Besok dibuang. Kéngkén? Bang apa sekot? Oh. Boleh beli nasi dua ngaso. Susuk dibuang. Nih, Leng. Ci mapan nyaman, cang paling bagus, Ci Leng. Ci Leng ini kan semua semua sama dalam cang sudah kenal. Gitu? Dan ini kan makan kan jual kalau Ci. Oh. Cang bang aja lah. Ini Ci ngoyong sini, udah kenal Ci ini. Cang bang mau jalan kamu. Kéngkén. Ngaso. Ci berjuang. Oh gitu. Nah, jadi bisa di jalan itu. Lu itu jang-jangnya. Coba jalan dulu lah. Mau nih, Ci. Alam muluk-muluk nak toke itu. Orang-orang bang kuis kita berjani, cai lain. Amah mau kuis itu sih, di sing cacat nih cigak Gusti Ayu, ini nyem-nyem tuh. Bang, dia nyuap itu masuk. Dia sih, dia cacat bang, sih, ibu ngoyong, dia nih. Kan ngedek, dia mau cacat, dia. Amah kuis itu sih. Kéné ngelah nyama belum sajan cara iloleng tuh. Bang besékét, susukné juang muda ya. Cang banget besik sing cang nasi, nasi kotak, man. Nasi kotaknya bang cang. Banyak mesti ayu bang nasi bungkus ya. Aduh, ada masakan. Makan nih. Makan. Aduh. Wih, oh, misi ya. Misi saté. Oh. Duh, kéné lu. Ih, yén idup di Bali, raga tuh harus inget ya, pertama harus inget raga ngaturin jotan ada nih, jadi ngaturin malu. Masaur ya, Betara. Jotan uba, jani, oh, bakti malu. Kayaknya bakti malu. Ya, lu hidup lupa malu. Masih dia apa nih? Oh, Majalawi kéto bener. Oh, tapi kok ada? Tadi saya hidup nih. Onéh, onéh hidup, onéh. Ini saya payu Majalawi nih sana. Ah, hidup. Ah. Jadi mau bakti malu ya Betara. Oh, pakulun Betara ring Besakih, sané malingga malinggih di Besakih. Oh, benar malinggih Betara jani nah, apa mau jujur? Oh, kéné carané. Oh, pakulun Betara di Besakih di tempat. Tapi jani ko. Oh, pakulun Betara sané driki. Pakulun Betara jumah tiang, Betara kuluk, Betara napi sané-sané. Hah? Mangkin titiang jagi makan. Mangkin titiang jagi makan, apa ngidih nggih? Aduh. Kéwala jelék ayah ini doang. Ada pengayah besik luh. Uyut yang gayanya. Oh, keren gaya. Oh, sama tuh. Mara orang teko tuh. Udah nih, Mai. Sing tolih ci cang nu makan né, ci udah kan ci main. Sing tolih ci, sing tolih ci. Sing. Ci ngudiang sesik. Makan jelas niki. Makan ci. Nggih. Bubuknya lah. Makan apa ci sesik? Wih, niki becik aja niki. Rice in box. Rice in box. Eh. Apa nih kita sih? Si kotak. Ya, sih. Ayo. Ayo latihan lagi. Masa latihan ci apa ci dah? Ih. Sampun nih dukun nih, sampun lagi. Oh. Ten masem ten. Kasih apa nih? Niki spesial mix vegetable with cream sauce. Apa artinya? Kuning itu. Ikut lecek. Bener vegetable sayur, saus tuh plecing nih. Plecing sayur. Plecing sayur. Eh? Nggih. Ida cuma kasih kuning nasi kita. Ampun oleh ngicen tiang. Eh, sik, nggih. Sing dadi gitu. Nggih, tuh. Masa dibuka Gusti Ayu, ci makan. Raga ada mula Gusti Ayu, malu ci sing dadi gitu, ci. Eh, sik. Kalau emang kita situ. Nggih. Udah cuma apa? Second. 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 Beli apa coba nih? Nasi. Nasi. Nggih. Nasi apa beli, ci? Nasi tapi dados, tapi susuknya juang. Ah, benar. Nggih. Di telung asa nika. Telung asa nasi dini. Nggih. Mana sini aku 300.000. Mang tali. Mang tali gitu. Nggih kan susukné juang nika, susukné niki nasiné. Saya janjinya cuma gitu terus. Aduh, galak. Oh, kan ngelah ilmu. Cewek! Cewek! Cewek, cewek! Ini kan awak. Ya. Nah, ya, nah, ya. Mirsang ci léng-léng. Laki né. Eh, lé, nyampat, nyampat. Man saja bisa ayu, man uning. Déwi Sri niki. Eh, bapak ini pusing. Mau minta lu Déwi Sri. Eh, malu, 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 malu. Malu, Léng. Né Sri apa né liu ada né? Né Sri apa? Nah, Sri apa liu né, né ada Sri. Cinta. Dua kilo. Gas. Cinta. Cantik sekali. Segar gini. Dia cuma ngajar-ngajar cewek, cewek. Iya, awas ya, nama apa nih, Léng? Oh, iya. Niko sakti, Niko. Eh, eh, Sik. Ayo, cuma ngajar dulu. Tapi. Sajang sudah ada dari parah, oh. Menarik sini mah gaib. Senang tuh cuma yang pasang lantak. Ih, kedap. Apa nak dia, dia besik, mama nasi, eh. Oke, kalau udah yang mau munyi, besek kan, susah dijual. Ya, aku nanya. Eh, ci macam-macam, ci memfitnah cang, ci. Adi memfitnah. Bang, apa sih kau beli nasi dua ngasa, susuk ni kuliah. Meninggal situ kuliah. Tidak ada uang, ci. Ada mesti ayu, oh, kalau orang itu percaya. Lemah. Eh, ya, Pak, ya, kanan. Benda. Man saja kadang sing orang susuk di gua. Nak baju aku beli. Ih. Ayo. Yang bodoh ni, amak nasi dak di besik. Amak nasi dak di besik. Nggih, ya ke mana anu di tiang, ijen pun ikesik hukuman seberat-beratnya. Nggih. Ané madan catur priksa. Catur priksa. Wéh, lengah jak dua. Dija ada catur priksa. Men? Catur pariksa. Aduh, bukan macam orang. Apa tuh lengah jak dua kayak Ada, nggih. Dah. Dah, unik ya. Nawang tiang ati catur pariksa tuh. Wes, buat sih. Wéh, nawang papat mione kalau yén cang orang kan nak sing cang lah. Oh. Wéh. Kak pertama. Pertama. Kak pertama. Pasti usap ya. Asli usap. Bilang latihan ini ané mesin. Akhirnya usap ya ané mesin. Hah? Sama. Sama itu sama. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Sing kéto. Mun. Tapi sama. Oke. Tuh, Mas, para gelah, tuh. Béda. Béda. Oh, cang nawang to. Apa? Béda ulu. Ci sing nawang béda, ci. Nawang ci béda. Béda ulu satu acan tahun lalu. Sing. Yén béda to ané makayun. Wéh, sepéda. Oh, sepéda. Tapi béda. Béda. Oh, yang telah. Céng patut setihan lah. Céng patut soréng lah. Oh, nah, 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 nah. Ada nomor tiga. Nih. Nomor telu, nomor dua, nih. Nih. Né mara ngenyel aja, tapi nomor telu. Yang sap sebenarnya, nih. Lah, lah. Bang Bos kan dosa sap ini. Ada, wah, nanti ngeblong kéné-kéné. Yang ngupuk tak ada. 3 bulan dulu orang apal tuh kan. Napi tuh? Oke. Oh, sarangeo. Apa tuh? Sarangeo. Napi kéné-kéné? Oh, bes. Bes. Nih, Korea-Korea. Sarangeo. Oh, bes, yang nomor tiga. Nah, iya nomor empat. Nomor empat. Nggih. Nggih. Nih, teman-teman, itu sih. Dana to hukuman, mapan ci suba pelih anak anaké, ci maan hukuman, icén hukuman seberat-berat. Setuju? Nah, nah, setuju, baca. Hukum seberat-beratné, urin minting batatus-atus truk. Banyak alo, nah. Apa, Ben? Apa, Ben, hukumané? Urin ia keliling dunia 100 kali. Nah. Wih, urin ia keliling Art Center né pang 50. Nah. Ningalin mesin kuku. Nggih. Nggih. Sama. Makané resep banget apa orangnya, Gusti Ayu? Aduh, gitu. Padahal nyam-nyaman kasih ke gitu. Ah, ampun, pun icén hukumané gitu, nah, lo, lo, pun icén. Nggih, bukan, lo, lo masih. Apa demen Gusti Ayu sih? Oh, lawan cang. Apa? Gusti Ayu. Ané lantang apa ané bawah? Tapi ané lantang, lantang. Enak yang penting ya. Oh. Eh, jarum, sen sio ngomong di muka umum ané lantang, ané bawah. Adi jaro, adi. Mana gua lagi lantang bawah? Ajak, lantang bawah to gending, nang Ci. Gending? Apa gending? Gending jauh lantang. Ah, Ci, otak, Ci. Ci. Gending. Ci nak gending ban, Ci, nah. Wéh, cang orang sing gending. Oh. Oh, nah, cang gending. Nah, atur bungut, Ci, atur bungut, Ci. Oh. Bungut klesét atur, Gusti Ayu sih dua bungut tuh. Nah, gending jadi nah, gimana? Tuh, gending toto kan mentawan apa, men? Gending bungut sih. Dija buin tiang mengalih. Eh, Bang Saka cuma gending besik sih, ada benar gending, Ci. Men cara ci gending kéngkén gending to. Yang cara cang magending nang mana? Kéngkén gending né. Dija buin tiang mangalih jagé kadi Ratu Agung. Wih, benar lu ngajak lu, Ci. Asing manolih, asing manolih, ya Buddha paling, ya paling Buddha. Man? Ya Buddha paling yang oryangan, yang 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 oryangan. Jua! Oh. Masalah, masalah, masalah. Mun kéngkén, mun saja kéngkén ya. Cak itu. Napi? Oh, Gusti, ampun kita nih. Mun punapi patutné tiang? Punapi patutné tiang? Ci ngawag-ngawag ci sih. Nggih, wawanin tiang malih. Ampun nak duka nah. Nah. Oke. Pang cantik. Oke, dan. Eh, Gusti Ayu makaman barang. Asik. Makancing warna barang. Benar, barang. Selendang barang, lipstikné masih barang. Asik. Hei. Gusti Ayu sekadi liak barang. Wah, sumpit. Adi liak barang. Coba kan tulis deh, oh. Kan kau nyangkring gitu. Oke, oke, nah. Eh, sing dadi tuun, eh, sing dadi tuun. Nak ngomong jangan. Ah. Eh, jadi ajak ko balik, ajak ko balik. Eh, sing dadi masalah. Pang besik. Hah? Oh, ya, munin. Nikah. Oh, lima. Pang, tengil sih. Pang sih, pang sih, pang sih ngibo ke uyak, eh. Ajan, wajib sen kan bayar. Saja. Oh, bener. Oh. Wes 1 bulan lo makan tuh dia. Sip. Tinggalin nah. Bener mesti ada nak ngenyak, eh, no. Adi kan, Dok? Kulit sih. Ini ratu, dan manjus sing tae. Aduh, saja. Pripit. Pripit. Aduh. Kuning ngeling tuh kiki cina kulo kacang kok jangan ngeling. Eh, cicing goblong. Wah. Oh, dan cicing. Menapi? Daniel. Mak, badak, badak Jawa. Gajah. Ya, jegég. Ada nak mumbu jegég ini. Ku boti anu, potongannya jadi terus gilingan. Ampun, iki Pak, nih, ampun, kayak tenangan temen yang anu ya sekarang. Ya, pin orangnya jegég masih sing laporan. Sik, sik. Eh, yang Gusti Ayu sih gitu. Jegég yang Pak jegég. Kenyataannya sih ada ngenyak. Yang ibaratkan cara, yang aliang saya cara kuluk. Oh, cara kuluk ini kan. Yang kuluk dot ne madang lakuranan keke carane. Pesu. Pesu kadi muka rurung, eh. Kadi rurung, eh. Kuluk lo nih. Oh. Majalan cik cik cik. Kadi rurung, eh. Oh. Teko kuluk mani yang duri. Mana kurangan? Ya Gusti Ayu buat ngelakurangan. Pesu ke rurungnya cik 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 cik. Ini apa, Bang? Mun panglakurangan tuh. Eh, apa kutang sih saya jelasin aja duduk. Eh, sik, sik. Nyajang tidak ada, Bu. Ci dadi pengayah dini. Iya. Ada enam ci panggil gitu. Men, yang lapor kénkén ci? Bang, yang lapor bénjék ada mauné. Lémbiang nasi sedot. Bénjék biasa ya. Ah, to Gusti Ayu. Oh. Jani masadu, kén Gusti Patih pegat ayah ci dini kénkén ci? Si Patih nyén? Wéh, lemah ajiné nyén, Gusti Patih nyén kemang ci ayah-ayahan dini. Ih, dia Patih ngelapor. Aduh, mati. Iya, jangan pecah. Awan pecah ke mati aji dini ya, nih. Ini begitu, umpan pasti maluan nih. Ya, wow. Mana, mana, mana? Eh, nggak kéngkén, déwa nih. Kéngkén, anak laki. Nih, bangun nih, bangun nih. Bangun nih. Nih. Gelap nih, gelap nih. Gelap nih, gelap. Péngés, no, péngés, péngés. Nih. Oh, nih. Oh. Nak kéngkén mirip déwa semua cara jani nangkil lagi. Wéh, misi ngeléng déwa gerong-gerong. Matur déwa kabéh ning aji, nak kéngkén déwa pati ngeléng ujang. Oh. Walék nih déwa. Nyén ngrep paling walék pianak aji. Nyén. Buluh batu mata nih. Nyén. Dikresek gedé loreng. Jangan, barak pengojo. Ngoyo sini. Nah. Hei! Eh, tuh, ampun makelo dados togok tuh. Ah, ini balang-balang, semacam lo. Suara aja. Nyaman tiang itu. Yé, klesik. Yé, lolek. Eh, cik, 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 woi. Ih. Ada Pak Raden. Macam-macam sih. Orang cepat Raden aja murah. Jadi bagus nih. Beng. Ini. Nak muji. Bah. Kéngkén mirip kena cilik aduh. Pas. Ngajar, tidak boleh. Ngajar mulu, aduh, makan cilik. Tenang, sik, lah jejak. Kéngkén. Cang nak biasa ngulung mata, satus biasa ngulung mata. Sakti, Ci. Cang ngulung mata. Tiang ngulung mata satus nih, Dang. Woi. Batang apa mirip ngulung, Cai? Batang gerang. Eh. Batang gerang, Cang, masih ngulung. Tuh, Cina. Cang ngulung, Cina. Eh, Cang mirip kena cari parah aja, ya. Cek aja, Cang, sini. Eh, Gonen. Ini kapan kamu sih gebet, Ci? Mirip di Subopat, mirip wakil ini negara-negara, ha? Kok kéngkén tadi pianak wakil ngeléng, bukan kok kéngkén. Gusti Ayu, kenapi nika dados ngeling? Kénkén, Raji. Dados ngeling. Ci matakon ya. Dong ci sing inget. Sekarang malu nih. Ini jadi pesan Indonesia. Cuy, Bang! Macem-macem. Ulian nguruk berarti waké. Waké nguruk aja jadi pianak waké. Pesuang, pesuang, pesuang. Awan, aluh nih. Cuy, Bang! Iya. Cuy, Bang! Ah, ini sih cacang. Cuy, Bang! Ah, cuy, Bang! Cuy, Bang! Wah, cika saktian motor, waké ngurukin, dong cai. Mati-mati, cai kaki lu, eh. Bengong sih jadi temennya. Bengong, punya pikiran ini. Wah, itu yang main amat, ya. Cut, Bang. Eh, ci kondén, ci kondén lu, Bang. Eh. Eh, mending Gusti Ayu, Bang. Eh. Yang mancing ini, Bu, aja latihan sini niku. Kondén jemput cuma bangun. Wéh, ayu api kénkén makan kuwi, Bang. Nih, jangan mencoba lagi. Eh. Lu udah ci pengen pakai. Orang ci kami ini kénkén mirip aja kena sini. Ini si Mampurut, nak kan wénten, kan wénten mana dia? Eh, tak wénten. Seperti itu, Bu. Oke, oke, oke. Ini kan pernah tuh, kan, dia kan nikah sama Gusti Ayu. Gusti Ayu sing kena ngenyaan. Tapi boné jelék. Nanyos kapan? Maksud tiang itu, yén sampun Gusti Ayu urin ngrereh sané kabaos rabi. Tiang pun ngelah rabi, ngelah kurenan, wénten ngiring ka Tajen. Oh. Wénten ngiring ka kafe. Polih referensi baru. Gusti Patih kan seneng ka spa niku. Tapi Gusti Patih kan seneng ka spa. Suud nguruk drama jam 10. Oh. Jam 12 mara aku ka jumah. Ya. Orang itu. Ada seneng? Ada seneng, dia balik. Iya. Dia bisa sisi, wakil pulas, tahu, kan? Bagus sih, Patih juga ada dia. Deh, deh, dong orang nyanyi mah. Hei, itu, dong saja goyang lagi. Eh, para kecil, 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 woi. Wih, Ben. Wah, waké nak cai kéné jago, bisa mau kéné, ya. Hah? Kan kita ke saut. Eh, yang nguyut kan parah jagoané. Tuh, elah apa lagi? Cuy. Cuy, Pek. Terus kenyal kéné masih nah. Cuy, Pek. Pasti bingung sing ada ajak ngorta. Pasti bingung. Yén muluk itu, muluk mangkin akai. Nggih. Paingal waké ngelaman to. Paingal pianak waké ngenteni, Bu. Wénten ngiring ka spa. Ning. Ning. Kan mati kan dia. Kan mati. Namanya dia mana? Nih, apa nih orang parekan aja ada dua belas dan oleh ini nggak mulai pesaja nih. Kénkén. Ayo. Ayo, Gusti Patih. Ané orang kresek jeloleng, kénkén lu sing saja. Tuh cening semangat kelon, sing nanyus. Aji Pak, cening kéné, lagi ngutah. Ngomong kéné cening siapa itu? Bener yang gitu, Bon. Lebih mau kelon, ya, Mas. Ajan ada nawai kan. Yo cening gitu nih. Cening pianak aji panik. Cekek di dewa nih. Kenyang nih. Kenyang nih, kenyang nih, kenyang nih. Nih. Iya, ini jodoh aji kan kalian itu. Loh, mirip anak keken katanya tuh. Bang menah, anak ya. Masih beli, masih kalian. Pang bagus. Pang sugih. Sugih, pang sugih. Pang mawibawa. Mawibawa. Pokoknya apa nyuruh dia, kurang dia, apa yang nyamuk, mana dia, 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 masak. Iya, dia, dia. Sik, Leh. Nggih. Ninggal sedikit, makanya anak lagi. Sampun. Ané bagus. Nggih. Ané sugih. Sugih. Ané mawibawa. Nggih. Mirip pacar wadi, bagus. Tan, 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 tan. Bicara aja gitu. Boleh nggak beli potongan aja nih? Asal deh. Wis, wis. Hah? Nih, Pak, udah bulan sih kamu. Ayo, gitu, nyamcak aja. Iya, sih, tadi. Iya, tugas kuno nih, Aji, nggak ganteng. Mirip cara jas marah, Aji, ya. Ganteng, boleh. Nih, nih. Nih, pang nengah kan Aji kalian mirip di cara di penonton ané dini, cara nyén mirip contoh nih, pang sepeleh Aji kali ini, contoh. Bener, aliang malu dini contoh ané cén. Tadi ini. Bener sih. Ini di pemecah ini, ini ya, ini panik apa ini lagi? Ini pilih mana panik cara pikir, mirip apa nih? Ini, sekarang milih. Oh, orang bang, harus pakai set temen nggih. Geser, geser dulu. Digeser-geser. Iya, iya. Aduh, aduh, aduh. Baju merah menarik hati. Bu, Bu, Bang Yang sama Ibu, Ibu sama tiang bener. Hei! Ayo, sekali sikut deh. Bagus, Dewi Bawo. Macam-macam jak bumi Denpasar nih, Bos, senggol dong. Ini dong, rapi. Padahal ada yang lebih menyala. Iya. Ah, jangan sembarang. Wah, mesti ayu. Wah, kita macam sih. Yén cara kéto nih. Kéwah, tadi kalian. Aduh. Lah, mirip kesugihan aja segitan, aja kalian. Aduh. Bagus, belum saja. Wibawa belum saja. Nih. Ampura ya. Gelah pianak ini. Lah, Aji. Ji, narkobanya dari istri kedua, Ji. Yes. Lah, ampun, kénten. Aduh. Kena dos. Nih, nih. Dos, kénten. Eh, kena dos. Gusti Ayu no, no. No. Gusti Ayu. No. No. Nih, Aji mulai ngaliang contoh ini, sing cening dadi istri kedua, cara orang cening. Jak menah-menah cening. Nih. Balik ke cerita kita. Ini udah kayak gitu. Aku mulu kan mesti itu. Ning, ada cening suka nawa. Mapan Raden Siti Rayu Siti Khadijah, suka. Suba napak dini di puri pangecatan. Kairing lantas bawa dana di mati. Pengantih ganteng-ganteng, bagus-bagus cara nih, hotel ini loh. Cicing. Lah, cara tiang. Oh, ini kéngkén mirip itu kelarian ngaji, jam sikut ya lah. Jadi, Demen pisan sih. Kéngkén. Nya, I Déwa nih. Bayu nganten. Adi cai kéto di. Nya mirip I Déwa. Nih, dia seperti itu. Mau jadi malu mias sekarang bapnya. Mias ya. Pang gedé, I Déwa tepuknya ke calon dengan manjus, ini malu. Pang mi, bukan cening. Kéngkén mirip cening kita ngatakan buat cening dia. Ini misi mangkok, Bis. Jadi, ibu jangan ada pengen ini sih. Ah, kan? Buat cening dia malu di dalam. Mias, jangan. Bisa jadi, wah, cuman jodoh itu. Pang, pang gedé, itu, pang gedé calon itu. Bener. Leng, leng. Tidak, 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 tidak. Awang, eh. Tidak. Tidak, dia tapi mustahil rasanya. Sing tidak, tidak ada yang mustahil. Wah, tidak, udah sing. Oh, tidak. Meriah, umur meriah. Ya, umur. Pang gedé, dia nih. Jalan. Eh. Ya. Ini bagian, ini, ini. Nih. Ini. Ini, ini, ini. Rempong mau balik. Ampun, nak kita. Sik. Sik. Mani itu macam ajak memarakan ini nah. Sakit nah, cang. Dia mirip nulis anak waké. Pelih mirip kuasa waké ngaé anak, bukan? Bisa kéto lekad anak waké. Niki pun sipaté palu kanggo ngaé panak. Ih, maksudnya gitu. Orang palu kanggo. Ya, yén ngaé, tapi ada sentana nika wénten getekané. Wah. Wénten hari Getekané pianak ada getekané. Nggih. Kayak gitu getekané. Contoh, rerainan ten dados. Sing dadi. Sing dadi, gitu. Oh. Purnama sing dadi, kilang sing dadi, kejang kliwon sing dadi. Anjing, jalan sing dadi ini di kengkel, di konyang, orang sih ada kan. Ini dadi itu di apa, eh? Di mana? Sampai lu dua sing mana, eh? Bisa tuh, eh? Hei! Aduh. Sik, leh. Eh. Ya. Aman, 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 aman. Tuh, kalau cuma Bi. Raden Ayu sing kudu dadi apa? Sing, ini bermawa dana di lain. Nggih. Kiring masih berpengaruh. Maksudnya tapi niki? Bukan cai suruh lawan. Leh. Tapi. Tapi niki. Wah, ini mah kena suba bali. Hah? Nggih. Nggih. Kenal lagi pun sambil menyelam minum air. Ah, bobaan. Eh, tadi gua usah otak cie. Maksudnya kayak gitu. Takon, nak mensing Cina, mau takon, oh, Ci. Napi artinya nih, Kang? Tahu, kenapa orang lagi ya? Mon menyelam. Sambil menyelam minum air, ngalian kenapa gitu? Waktu masih oke. Betul, waktu suba bali. Oke. Yang cara di motor sih. Nih. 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 Perlu masih ganti oli, apa-apa sih. Oh, ganti oli. Oh, berarti masih ganti kan ganti oli. Turun mesin mungkin. Weh. Kayaknya turun motor mesin. Dia kan motor cang sing ganti oli turun mesin, berarti mesti pakai turun mesin. Sing umpama nih, keci. Oh, umpama. Aja bengkel ini enak. Siap, dokter. Bang bengkel. Kita wajib. Eh, lu ya, lu nggak pakai barang bau. Banyak di sini, bukan bukan sekali. Boten kawan mesti pakai gitu. Ya, Pak. Hei! Sing. Nggih, nggih, sinampura. Nggih. Penyeroan yang beli Madura. Jegég, jegég. Goblok, goblok, goblok. Nyedot, nyedot. Hei. Woi, woi, sét. Kéngkén? Penyeroan Madura nyedot, nyedot. Maksudnya kéngkén? Kéngkén ini sedot Madura ya. Domino apa pikir Cina? Nyedot, nyedot, cara orang pakai. Nyedot keneh, nyedot pipis. Oh, nyedot keneh, nyedot pipis. Wah, ya. Ada yang nyedot. Pasti keneh cai ini kan aku. Punten, punten. Ini kan nih. Nggih. Pemain wakil mesliah, nyén awak jalan nepuk lantas dengan Madura. Ada ngiringnya ada seperti ada. Nggih. Oke. Tenang dulu, tenang dulu. Jangan boleh. Nah, cai parekan saya nggak dulu. Mirip itu sekali mondok ke layang lagi. Oh, boleh dong, kan, iki? Yes, man, kerasang sedotan cewek lagi. Hei. Adi sedot. Dah, memang. Ini Madura nyedot-nyedot. Nah, betul kan nih? Jalan. Minuman di jalan, kopi lantas. Sehingga ada nyedot. Gas. Nggih, dulu, dulu, dulu. Yes, man, sedot. Yes, sedot, sedot. Setiap jam, jantung ini tak bisa berhenti. Membayangkan lemah air misi. Ada calon, nah, lo kan kenal cinta. Kalau jadi, apa? Dunia itu berdua, yang lain tuh ngekos loh. Ngekos, ngekos, jadi apa? Kéweh kéné motor. Aduh, payas, ya? Tenang, kok. Sudah kamu cek tadi, aku mau beli baru, mau beli baju baru, mau beli celana baru. Baik, kamu payas kan kembali? Lo, raga tuh dadi apa dini? Nah, di supaya dia kaya, Raga kan beli apa? Masa ini? Dah, dia marah. Raga kan beli woh-wohan, beli sayur. Di pasar aku masak aja lo. Kan Raga kan yo. Beda kan balik-balik lo. Sering-sering beli. Jadi, jangan, jangan, jangan. Ya. Berarti niki nak nyedot-nyedot. Wéh, tadi dia nyedot-nyedot. Sing. mesin. Oh, tiang demen. Oh, cai ngelah-ngelah, kéngkén demen cai ngelah mesin. Nggih, nggih. Aman itu. Nggih, mangkin, mangkin. Kenapa mangkin? Oké, oké. Nggih, terus, nah. Oké, itu. Yén kéné-kéné, menurut saya, kok pasti cang, kok bakat kaduané. Ajeng ngenci. Di mana udah sih? Nén malu, tawang ci adané. Ci nama takon, ah. Takon adané. Ci takon, ah. Oh, benar, benar. Kéngkén ban sama takon. Yén uling-uling payas, ini kan orang uling Madura. Madura, Madura, oh. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia, oh, aduh. Oh, takon. Oh, benar, benar. Permisi, Mbak. Permisi, Mbak. Namanya siapa? Nyén adan Luh, Luh? Hah? Wah, punya cuma ini. Ya kan? Cara sopo jeneng sini. Adi kéto, Pak. Ini sih cara sopo. Cara apa? Ini cara pamujang jenengné. Melah. Melah mah takon, udah gitu. Dari mana, dari mana? Tapi takon yang hijau. Oh. Oke. Bang Sekian, yuk. Luh? Luh, Ling Ijo. Dari mana? Dari mana? Ah. Hah? Madura, Madura. Soto Jero, Mas. Oh, berarti nak Luh hobi ngamah soto. Adi sing ngerti kan takon semeneng. Soto Jero, Mas. Sing cek sing ngomong sotong, Mai. Ni ngomong sotong, jangan lagi. Wéh! Sing itu pasti sing. Masakan nyak aja. Nyak. Nak Luh Madura nyedot-nyedot, sotong aja lagi sotong. Sing. Aduh, sekarang ci malu apa orangnya lo? Dah, bisa ngomong ini ya? Aduh. Mas, sampean sapa jenenge? Oh, nyéné sapa sebenarnya? Jangan benci. Mau misi sopo, dia misi sampean. Eh, lain mana misi sampean? Oh, ngerti, Cang. Sopo dengan sampean? Siapa namanya, Bli? Oh, ada. Oh, Bli, bisa sama Bli? Kamu ketakon, kan? Ih. Kan tuyuh kan ibu macam yang dia mau sini. Jan. Artinya apa nih, Kak? Salah satu dalam Madura. Oke. Tuh. Berarti Bli, lo ngerti bahasa Bali? Iya, aku begitu. Oh. Lo. Lo. Ini lo, ini tuh poin ini. Ya kan? Mulai menangan. Lu itu menang lo. Eh, suwud dong. Ih. Adi suwud dong. Mudiang mau tunang ya nang Madura, nang Bali aja, nang Bali sugih-sugih. Ih. Jangan acur aja. Eh, di lo apa di bangsa sugih? Oke, tuh. Aku tidak acur itu udah minyak rumah. Minyak cocok jeneng cak sugih. Mau di bangsa sugih. Oke, tuh, nah, nah, sugih. Nah, Bali sugih-sugih, jadi. Eh, nah, Bali sugih-sugih, beli dong. Udah, udah, nah, Bali sugih-sugih, nih. Udah, rajin baik. Ai, jo ada nak Bali rajin magaé. Sing ada rajin magaé. Mana bilang berbisnis? Apalagi bisnis. Bisnis nak Bali nak sing demen bisnis, rai nang bedik tutup bisnisnya. Ini bedik ayam banjar tutup bisnisnya. Sing ada selaku bisnis nak Bali. Kok jelas liu, nak mandi wes liu dadi nak sugih, udah ngadep carik. Wih, jangan salah, liu di Bali ada carik, terutama di Denpasar, ke carik lo traktor yang ni. Wéh! Dah malu gitu bertahap, malu ada nganti lo. Bertahap? Ah. Maksudnya? Godan, mana gitu. Ci masih bang dua, kayak ci dua, ci nang ayu, nah. Sing nawang, ci nah, cang maju. Nah. Guys. Wih. Loh. Aduh, digekin, Mak. Udah jangan jegek nih, jangan dibaca. Eh! Bapakmu tukang sate ya? Nggak tahu. Karena sudah menusuk-nusuk hatiku. Wah. Lucu. Oh, gitu. Gitu caranya. Ini gitu-gitu, jam bisa. Kayak gitu. Hai, cewek. Bapakku kok tahu? Hei! Bapakmu apa misalnya dagang bakso? Kok tahu gitu misalnya? Sing tas dagang bakso bapakné. Lo dagang apa, Pak? Lo Bang Eda, lo? Dagang méja, Bang. Oh, dagang méja. Nah, halo, bapakmu jualan meja ya? Kuda ukuran yang paling paten. Iya. Sing kéto. Tuh, Ci, bangun. Cicak, Mang. Mana Ci bisa, Ci? Loh, bapakmu dagang meja ya? Karena kamu sudah membuat hatiku termeja-meja. Ah, bukan meja-meja. Nah, sing kéné, sing kéto loh. Mai jo lo. Oh. Ini gini. Ya Tuhan, ternyata aku di surga ya Tuhan. Aku melihat bidadari di depan mataku ya Tuhan. Dija bidadari, lemah, Ci. Aduh ya Tuhan, maafkan aku, ternyata aku melihat setan di neraka ya Tuhan. Maaf ya Tuhan. Eh, cak, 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 Ci. Ini kok saya bisa ngerayu, ndak mau bantu. Nah, Ci, ini coba jadi. Dia nak ngerayu tuh, cak, cak. Kéngkén. Eh, cewek, boleh nggak kasih pantun untuk kamu? Ais. Mau kasih pantun nih. Pesuang pantun, Ci. Hai, cewek. Hai, cowok. Galak, Ci. Tadi galak. Nah, lu. Benar, benar. Ah, Ci, halus, halus coba. Nah, sabar. Hah? Hai, cewek. Barang antik harus dilelang, jangan lupa membeli Indomie. Cakep. Wahai gadis cantik, aku hanya mau bilang, will you marry me? Ais. Budaya. Apa budaya? Bungut. Buaya. Buaya. Eh, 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 eh. Amen bepantun sing nyak. Kok tahu sing nyak? Hah? Gending coba. Gending? Gending coba. Nah, cang magending. Ah. Cang magending kéné, kéné. Ah, Ci magending. Amen cang magending, maep konyang. Cang magending. Nah. Hai, cewek. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Eh, pidan maganti gending nih. Pidan maganti gending. Nah, itu kok balik di radio, ah. Oh, gitu? Sing ganti-ganti sih, channelnya jelas gitu lagunya. Oh, ganti. Dah, nah, nah, yo, beli udah poin gini sih itu. Bangkok gitu. Eh! Adi galak gitu nih. Loh, minum. Wah, cang né mokoh-mokoh kéné di mana? Sekan sih, nah, jangan ada. Adi, kita perlu beli spring bed. Adi. Tiga plaza, yo, jang kasur. Iya. Hai, cewek. Ya, beli. Nyak ajak beli. Sekan nih, nyak ajak beli. Nih, ada nih. Nyak ajak beli mesin. Jelek, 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 eh, ganteng cang nih. Oke. Hah? Oh, nyak, Lé. Nyak ajak beli. Nah. Ih, nyak ternyata. Kéngkén cara nating prémos cang kéné. Ada. Ada prémos, kok. Vaksin tapi. Nyak ajak beli. Beli, sekarang beli. Yé, tenang lu. Carik beli nak tuan beli ni saja lah. Carik jangan ada nih. Oh, dijamin hidup lu bahagia. Saja. Ini jalan nih. Tadi kita sebatnya nih. Carik gua lah. Tenang ya. Ini. Apa juga nih? Wah. Ini ya nunduk mémén beli tenang, mémén beli polos. Sing pati bersembunyi. Sebab mémén beli sing pati bersembunyi melalui kija sing taén. Ngoyong di rumah. Eh, mémén ci mau balik, woi. Hah? Mémén ci mau balik. Jangan apa mau ci? Nyak beli. Nyak, tapi nyak mémén beli nih. Mujang nyak. Nyak, bukan kéné, nyak beli. Sama kéngkén. Sudah kira nih. Diabetes dadi anak buda. Ilo sesai nagih jak beli ngisi bu. Hei. Sing dadi. Adi ngisi apa? Ngisi apa? Ngisi apa? Artinya yén cang berumah tangga, oh, harus ngisi bubuh. Oh, bilang semeng. Ini bilang semeng harus mana makan. Ada cang ngisi nih. Yén begitu gendingnya saut. Oh, kan? Lacur-lacuran cangé dadi kurenané I Nyoman sing taén ngaé paningalané ulung. Ningai sing trima, ningai gedeg basang, ngemasin cang malalo. Bang cepok gén. Hei! Adi ci galak ajang diri. Adéng, adéng malu. Eh, lo, kira. Beli sing liu memunyi satu kata tapi penuh makna. Bapok. Tah, bumi lagi bapok, bapok ya sih. Nah. Sing. Dek itu masih nyak tuh kawan ci. Nyak ya beli besi. Eh, piye? Kakak jadi punya, oke? Kan? Ené? Huh? Galak cek lender sih. Hei! Kok cek lender itu? Menjadi kéngkén banyak singa, kéngkén yang caranya. Nah, kéngkén. Cinta ditolak dukun bertindak. Nyén dukun. Ih, Gusti Patih. Ih? Gusti Patih dia lagi colek pasti bakat. Oh, lagi colek deh, tuh, tuh. Oh, jalan Gusti Patih orang mencak kalau usah. Ayo, ayo, ayo. Gusti Patih. Gusti. Patih. Ya, bombak mirip bisa dua kalau mesin. Nya. Ten. Napi nya jenang yang terbojok orang urusan. Eh. Mula mesin ada warna, bisa bisa. Mentolak kan yang terus. Tapi mungkin Jadi boleh pakai ah. Nggih. Kan mirip pakai mula mesinnya loh. Nggih, lurus nah. Di menang jani dong mau gusti-gusti loh. Beli kata lain tuh. Sing mirip lo paling orang beli. Nah, lo sing beli aku. Wih, lu beli apa? Wih, merah ini. Beli apa? Loh. Loh. Beli aku. Oh. Wah, boleh kai kengkeng mirip waké lemas kan lo. Sakti jadi ini. Loh. Aja. Lo ayu kalau ada lo sekat ada tiga. Cocok pekan. Heh. Iya, lo ayu ya lo sekat cocok pekan beli ngapa pekan. Iya, di pekan sing ada nak bani mirip nolak anu beli. Nah, lo. Apa mirip lo kata lo? Nah, bisa lo orang, kan? Ya, lo untuk beli buah-buahan orang A. Apa kalau dia beli? Oh, orang B. Buluan kalau dia beli. Orang K. Kolong. Hei! Itu dong kalau dia beli. Oh, kedondong, kedondong. Oh. Mancing, mancing, cing, temen. Ya, orang B. Pekan kebeli. Iya, dong orang B. Pekan dia kalau bayar beli. Oh, ini kan mirip. Nanya, suba. Ih, ya lo, saya. Loh, yang ini ajak-ajakan di puri mulut tanah. Kalau yang ngajak beli lo, apa aja pakai lo? Kalau lo seorang beli ini. Berarti ini lo. Di sumpah ada lantas beli isi ini. Kalau itu lo pas itu masih isi ini kena beli. Nah, yang coba banget. Coba banget. Aku sakit terus banget. Ih, ada. Nah. Aduh. Hei. Hei. Tadi patuh lah mau cara Gusti Ayu. Hei. Jadi Coba waké matakon nah. Né kenyah ada waké apa sing? Pantes. Hah? Né? Ngajang ya. Macam-macam. Mirib bisa ngawal, nyén waké. Waké, latihan apa jago? Nyén sing wani nyisikin waké né. Né, luung mara neked di Bali. Suba né wani sing nyisikin waké. Bagaimana? Wah, alus pakai juga orang. Sing, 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 lé. Lé. Rayu, rayu, apa ya, bakso? Ini. Rayu ya, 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 dia sini, jak bakso. Wah. Eh, macam-macam sih, eh. Woi, sih. Woi, ayo, iya, sih, ayo, ibu kita, ayo. Eh, ayo, ayo, sih, bagi. Nén malu, nén malu. Oke. Asal tawang, asal. Nih, ada saté lagi. Woi. Tukang saté, awak-awak. Cina aja, wah, jam 9. Ini jam 1, berbuat jam 9. Kayak gitu. Tembok, turi. Saya nggak begini kok, Dane. Hei. Apa? Benci dia bunyi di mana? Cina bunyi. Apa lagi satu? Rayu raja, nih rayu banyak kencang. Hei, cing, lemon ibu, lemon yang bunyi. Cing, dia kena juga nih ngalang-ngalang macam tadi. Baca, hei. Hei. Eh, cing, itu kena dia obat siapa? Hei. Hei, alah, itu sih. Ada yang isi, ya? Eh, ada yang isi. Sing ada yang isi. Hei, bukan sih. Melindungi ibu kita Kartini. Eh, awak cuma. Hei. Eh, kita lebih begini, hei, sama macam, eh. Ayo, malu. Udah, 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 eh. Jangan buat pulang, lebaran. Apa, apa lagi? Adi, adi gelar. Cik, ini, ini, main sama aja, Cik. Main. Main. Sama main. Hei, jangan, jangan, ya, memang. Konten. Cik. Ingat. Ini udah besar. Oh, cetak semua. Nah. Nah, cetak. Ayo, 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 Ibaji. Eh, macam-macam, Ci. Eh, set, eh. Hei! Aci mula aja nendang, Ci. Eh. Oné maksa, pun maksa. Lah, ayo lah, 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 lah. Lah, ayo. Udah nyemakai markoso di jalan-jalan, sing ganti nyemakai gitu. Lah, ganti kita mau. Beda pakai majorin kayak gitu. Mau, ayo, ayo, ayo. Nyén, mirip bola gitu. Ah, memang. Waktu orang rayu, ada yang panjang, rapat so. Rayu ada yang ada, dan sing jadi memaksa. Yang mesti pakai pikun-pikun. Sing gitu, aku. Nah, nih. Iya. Suba tahu awake lo ayu jaga sekar, pegang, mengin, gelap. Bapak lo ayu jaga sekar, orang kepekan, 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 bangsa paling kalah. Yén kadi asapunika ten pawecanan Gusti Patih, titiang jagi ngatehipun kepekan. Nah, tenang lah. Wéh. Iken, iken. Aduh. Sik. Patih, titiang lali ring dija Peken Badung. Tuah saja benar mara manang ke Bali. Pang sing joh berjalan dengan do ngalih Peken Badung lah. Ring dija? Di luar Puri Pemecot nyata manang ke pasar. Kemu aja lo ayo terus. Peken Pasar? Di Peken Pasar. Iya, ten iwang antuk ngemanah. Mangkin ngajak. Woi, wakil orang Peken Pasar. Jangan, jangan, jangan. Suud, ngomong anak miskin. Macan, suud. Hei. Tuni rayu adéng-adéng jeg bakso, bakso. Suud, tidak ada mereka jangan. Suud. Ijo mirip tinggal ngalih gaé, sama jani kemo ngalih gaé. Center juga parkir. Yang ada unduk, lewat ngalih gaé. Ah. Dia kan mas. Hei. Dah. Hei. Tapi. Meli baju ya, lu. Oh. Balik, yang iwang balik, Bos. Hei, pakai ya, lu. Tanya. Mirip apa ketagihan si kebang laki kami. Hei, pakai tidak, lu. Jadi, main, terbang, nih. Tapi balik. Sip, pasang panas ini. Tapi saya gitu. Mun kéngkén waké cenderungnya. Tapi mapan waké nyekak ongos waké daripada aku. Pasti remet tuh bawaan Patih Agung, balik kosong nalung di jalan. Oke. Yang ini ada ayu kalau sekat, ada mana saya kok. Wah, maksudnya ya. Tapi, pokoknya ini cara apa makan dong. Ini cara apa? Nah, ini nih. Tapi mapan kita ke dua provinsi. Oke. Tadi menjaga itu. Sing dadi, sing dadi, sing dadi. Menjaga. Makin tapi sandi kala, Bos. Uling jani sandi kala. Sebenarnya Raden Siti Khadijah ini. Oke. Sing dadi, sing dadi. Yén ada lantas sandi minta kuah ini penculik, ini harus masuk tapi lu. Oke, kan, kan bakat kalau itu terus kan. Mulai dua nih. Nah, Mas, yo. Ini lu ayo terus kan. Oke. Nggih, nggih, lurus, lurus. Sil, pokoknya cang mesti nrimo nih. Ilmu jauh nih, nyuang doi terus kan. Jadi kéné carané jalan titah Gusti Patih, kawan ci. Pang bakat. Kéné carané. Kéngkén. Sambil raga majaga. Majaga. Alih lo ayu jak lo sekar. Yén suba tepuk ya langsung LPD. Apa LPD? Lan perkosa di. Woi! Adi buang acan ci. Masih malu ya, Ben? Oh, nah, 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 nah. Wah, setuju, saya setuju. Nah, nah, jalan. Dija ya lakoné Bibi Luh Ayu ngajak Bibi Luh Sekar. Cek bakatang sebuah hilang ini. Aduh. Oh. Bakat menunjuk liak, kan? Macam-macam udah jadi liak ini, ya. Hei! Mai nyi mirib ngaba pangeliakan jegel jegegel. Mirib nyegep mintone kawisesan jago ini ya. Apa kita yang ngurusin wake ane menang matane nyén ane mila-mila ini di pemecek tadi. Udah saya dengar. Nyén yang macam buka menangin. Nanging saya tidak sedih. Bosnya, ini kalau macet juga nih. Saksana. Ada bagus nih. Kepol mirib kesamukannya, pusaka di Karang Panjang, sehingga macet dua pemenang nih. Nyén sejatiné nih. Sini, sini, sini. Wah. Nyén teleng, apa nih? Ih, mana lihat lagi? Aduh, ini, ini. Ini sih, sing tawang, ya. Ah, ini ada senjata nih. Aduh. Berubah sih. Aku berubah. Paman? Paman Patih? Taunya Paman Parikosa tundéning gelah. Saya tundéning gelah sing jaga lén, Paman. Gelah sesuunan Pamané Raden Ayu Siti Khadijah, Paman. Raden Ayu Siti. Woi! Yén ngomong ngeliak, gelekas dadi apa mirip bisa? Oh, iya, kami bangke. Bang, wake di belakangnya. Kamu berbohong, kamu. Hei! Duh, ciblok sajan, cidas, coba dulu. Ah, ada ibu gitu. Paman, Paman Patih. Pemuda Paman buka kéto. Nyinggoang gelah dini nglarang pangliakan. Gelah nyalanang swadarma gelahé dini dados mualaf, Paman. Nyalanang salat magrib dini. Cokole, aduh. Kalau ada pengidih gelah tekén paman. Disubané gelah padem. Ditu lantas metu abu ané pengit, mula-mula nglarang penglihatan dini. Kéwala yéning disubané gelah padem, metu lantas dini abu ané pengit, gelah nyaranang swadarman gelahé dini Paman Bagas Ngola. Héi! Lebihan kekakian mikir mati ya. Yén mula to kekakian né. Antos. Wakil mikir macet ngobrol lagi. Wakil dia. Ingatkan besar. Disubané lantas nyi mati ya wakil. Matur lantasan bani kén Betara Yama, orasan wakil. Rakyana Patih Agung, ané mancep di obrolan né. Antos lah. Ya, ya, ya. Terus seperti itu nih. Paman, nak kéngkén ya, Paman? Nak kéngkén unduké ya, Paman? Cung udah suba parakra nampi gelah putrin gelah, Paman. Buina gelah ngadakang ambu sané unik ngaluk, ngobekang puriné dini di puri pamecutan, Paman. Nak kéngkén unduké ya, Paman? Oh. Mak. Nunas nugra titiang. Nunas nugra titiang anu agung. Duaning titiang ngamargiang titah Palungguh Cokor I Déwa. Rikalané wénten sané minab welah niki ring pamecutané titiang sané patut pilaksana. Napi ampun titiang laksana, Prabu? Pangénten titiang raris wénten sané minab welah niki. Niki para panduwé sareng kalih sané mangkin. Titiang sampun mangkin niki nglarang penglihatan. Itu mau dikatakan mati. Waduh, wantah kadi asapunika kasujatiané. Sakémaon Ratu Agung. Banget titiang pangampura. Titiang nunas ipun Palungguh Cokor Déwa. Nunas nugra titiang Ratu Agung. Paman, dong kéto pajalan putrin gelahé, Paman. Singgih, Ratu Agung. Paman ngantenang cara anak bisa ngléak kéto. Singgih, Ratu Agung. Duaning banget titiang kayun Palungguh Cokor. Sakémaon Ratu Agung. Wénten pinunas sadurungipun. Rikalané metu ambu sané pangit, kalané punika Ida nglarang sané nénten patut. Sakémaon Ratu Agung. Rikalané raris metu ambu sané miik ngaluk, kalané punika Ida ngamargiang swadarmané dados walak dan nurun tugas. Beneh saja apa orang Paman. Né jani sayuwakti aluk layon né jani. Dané buin kaamanan. Mirip mula beli ané pelih ngwedarang ané madan pisamu. Yén ada wong duracara angawé huru-hara. Dini di Puri Pamecutan, nang paman ané makita. Mirip ditu pelih pisangan beliné kapining para patih. Né jani paling melah. Lan madabdab. Siagayang upacara atiwa-tiwa i cening. Nah, mapan ada para panjak ané ngiringang Radén Ayu Siti Khadijah. Mai ka jagat Bangkalan. Uli jagat Bangkalan Madura, mai ka jagat Badung Pamecutan. Maka pinget pasemetonan jani. Jenek paman ditu di Wanasari, lan di Kepaon. Lanturang budaya di Bangkalan Madura. Itu masih para panjak-panjak gelah sajebag jagat Badung Pamecutan. Dikalaning gelah ngaryanin pamerman putrin gelah, Radén Ayu Siti Khadijah. Mapan sayuwakti aluk layon. Pastika sampun angawit darma marekaning jagat. Jatuh semat. Pamermané mangaran Pamerman